Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia tudo algen na fuso horário diferente. Nu sta li ta kumesa es live ki titulu di live é Homi Preto, Mudjer Preta. Oji, kenha ki é homen pretu, kenha ki é mudjer preta, si bu ka ta aguenta live é midjor ko fika na live. Porque es live li é pa abri menti, porque homen pretu é disgrasa di mudjer preta. Dja nhos oia mi mo ki N kumesa, ma ki sa ta fazi live é ka mi. Odeia ki sa ta fazi pamo mi N ta pensa o mesma koiza ki el no mesma linha. Porque homen pretu ka ta valoriza mudjer preta. Mudjer preta é skrava, pior di ki skrava. E skrava inda ta ba trabadja, é prizon. Nhos sa ta odja? Nton nu tene Odair da Costa nes live. Tudu algen ki sa ta entra li da Odair un bon noiti, un bon dia. I tudu algen ki gosta ô ka gosta, bu ten ki para. Li ka ten gosta, ka ten ka gosta. Nu sa ben fala verdadi. Nu ka sa ta ben tagarela, nu ka sa ta ben briga ku ningen, nu ka sa ben diskuti ku ningen. Nu sa ta ben fala verdadi. Mudjer preta é un diamanti, ma pa omi pretu el é un bosta. Só brancos ki ta da mudjer pretas valor. Normalmenti. Nhos sa ta odja mo ki live hoje é duro. Kriolu nhos entra. Homens di kotxipó e mudjeres di kotxi di kotxipó tambe gosta di sufri. Gentis, Odair sta na live direto. Tudo algen ki sa ta entra, Natalina, compartilha e Nunis di ti di di TD compartilha, Maria Martins compartilha. Nhos txoma tudo mudjer, nhos nhos tag nhos amiga, nhos amigo, pa kel ki ten prinsipalmenti mudjer ki ten maridu. Pamodi kes ki ka ten maridu ka ten konta. Nhos ki ten nhos maridu di oji en frenti, nhos maridu ten ki toma kuidadu ku nhos, pamodi nu sta ta ben abri mudjer preta odju, kurason, menti pa vive na liberdadi, porque liberdadi ki é felisidadi. Odair, faze bu apresentason, porque sta tudu algen konxe-u, ma faze bu apresentason la, hoje é bomba, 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 bomba. Boa noite, Alex. Boa noite a todo, todos os manos de Cabo Verde, não só. Tendo em conta que esse vídeo é para uh, diáspora, não é só cabo-verdianos, mas eu acho também que todos nós que somos imigrantes, estamos na diáspora de uma forma ou de outra, esses temas acabam nos afetando também e abrangindo. Eh, eu acho que muitas pessoas de Cabo, algumas pessoas de Cabo Verde já me conhecem, tendo em conta que eu já fiz inúmeros vídeos para Cabo Verde, mas aquelas pessoas que não, ainda não me conhecem, hi, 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 olá, olá, olá. Epa, o tema é um bocadinho, eu venho primeiramente avisar as pessoas que este tema fere sensibilidade, mas não é o nosso objetivo ferirmos sensibilidade ou ferir sensibilidades, mas sim abrir a mente. Há que se mudar a mente, porque eu acho que a mente de africanos, sinceramente, muitos africanos, não são todos, e só para frisar uma cena aí, quando eu disser preto, eu estou a falar no singular, eu não estou a dizer, quando eu falo preto tem que mudar a mente, eu estou a falar de alguns pretos, eu não estou a dizer de todos os pretos. É por isso que eu falo no singular preto, preta, ok? Mas há uma grande necessidade e urgência na mudança de mentalidade. Pareceu que nós paramos no tempo, não é? Nós simplesmente, aquela coisa que nós ouvimos dos nossos tataravós, uh, bisavós, avós, e a gente pegou aquilo e a gente está a andar de século em século com aquilo, e não pode ser. A forma, o título de hoje é Homem Preto, Mulher Preta. Meus irmãos, nós todos somos africanos. A gente vê como o homem preto trata a mulher preta. E isso é indiscutível. Homem preto tem um complexo, não apenas uh, na África, mas também fora da África. O africano, quando ele olha para a mulher africana, ele vê como uma subordinada, uma empregada, uma escrava, uma que está abaixo dele. A mulher africana é sempre passada para trás. A gente fala de racismo, mas nós temos o machismo, que é uma coisa extremamente preocupante na nossa sociedade, mas que muitas pessoas não falam, evitam falar, porque é muito mais fácil desviar um assunto do que enfrentá-lo. Ok? E eu tenho visto Ao longo dos anos, eh, dentro e fora da África, o comportamento de muitos homens africanos relativamente às mulheres africanas, ok? Alex, quer dizer alguma coisa? Não, e da na crioulo, dá um coisa na crioulo, bata papel português crioulo misturado. Gente que ouviu na crioulo, porque senão Ah, tá, tá bom. Então, manos, ele é, é assim, homem, homem preto tem que mudar a mentalidade teu. Pamodi, pamodi, que esta hoje a mulher africana se escrava. Mulher africana, é, cabale teu para homem. Mas mulher africana, uma coisa que dá papo é para toda mulher africana. A nós é especial. E aquele valor de nós, cai homem que está da nós. É valor de nós, é cima diamante. É? Diamante é diamante. Se botei 1 quilo de diamante, botei 10 pedras de diamante, na América, na China, ele trabalha. É? Cai alguém que vem dizer, né, aquele diamante que vale nada. Vai para Cabo Verde, diamante que vale. Vai para Santo Tomé, diamante vale. Vai para China, que vale nada. Não, cai aquele. Mulher é, é diamante. Mas teu mulher que sabe seus valor. Esta conta com migalha, é, de afeto, de carinho, de sentimento de homem. É? A tua mulher africana que pensa, mas está com homem, é cima, eles ganha todo outro. É a sorte. Para modo que aqueles homens já tirou, é, de miséria, de desgraça. Que é assim. Bom, a boa companheira de bom marido, de bom namorado, de homem. Boa é empregada. Quando Deus criou mulher, criou homem, Adão, na Gênesis, né, na criação do mundo, quando Deus cria Adão, ele faz a mulher para Adão. Mas mulher vem de onde? Vem de costela, vem de lado. Mulher vem de lado, cai de pé, cai de calcanhar, cai de barriga do pé, hein? Cai de outro lugar. Mas sim é de costela, é de lado. Então, mulher é para ficar do lado de homem. Mas homem africano, ele põe mulher, olha, quando ele está atrás de mulher, ele promete mundos e fundos. E mulher africana acredita em tinha coisa que ele fala, ele papia. Mas quando a africana, aquele homem toma mulher põe em casa, esquece de ter mulher, que mulher existe. Que leva mais janta fora, que manda mais uma mensagem, que dá mais um ramo de flor, que, que ajuda em casa. Mulher tá lava prato, lava roupa, engoma roupa, faz tudo ele só. Homem está onde? Homem está onde? Ele está na paróquia com mais seus amigos. Ele está na discoteca. Aquele mulher que está em casa, é assim mesmo está falando. Na São Tomé também está papo assim. Boa, boa mulher de casa. Então, mulher, africano quando casa com mulher, quando toma mulher põe em casa, mulher está assim, cima empregada, cima algum troféu que ele conquistou. Ora aí, para ele assim, né? Vamos fazer introdução. E de Beco Moreno. De Beco Moreno e mulher a linguagem, porque no comportamento que você está toma ali, você está fazendo um papel de modo um ridículo. Para modo, ali que tem feio, que tem bonito, que tem alto, que tem baixo, que tem branco, que tem preto, que tem barrigudo, que tem sem barriga, que tem preparado e despreparado, que tem rico, que tem pobre, que tem macho, que tem fêmea, que tem religião. Li, para, só para uma coisa para se pôr em calma, porque coisa que nós devemos fazer, nós ouve mensagem. Para modo, se era para boniteza, não estava para livros de Playboy, de modelos, de que Mas aquele que você faz, e nós respeita a live, porque ali é instrução. No mês tipo a mulher toma seu lugar de mulher. Odeio, continua com o Mano Alex, mano Alex, mano Alex. Não perca tempo com este tipo de indivíduo. Não, não, aquele é o primeiro que me faz. Bloque... Não, bloqueou. Blo... Minha página não tem mais de 10 mil pretos bloqueados. Nunca tem problema, nunca papia, tio, mas aquele, modo que aquele mensagem ali é mensagem para homem. Mas homem africano que gosta de ouvir e que ali, ok? Homem africano nunca tem problema com o preto. Não está não tá falando uma coisa, nunca tem problema com mentalidade de preto. Não já conhece preto, homem é preto. Né? Homem africano de Santo Tomé também é que gosta de ouvir aquele que ali. Homem preto, ele Põe mudjer dentro de casa, fica na discoteca. Eh? Casa ku mudjer, ka ajuda mudjer nada. El ta pensa txeu eh, na corno. Ah? Mudjer ki da corno na homi, ki da corno na homi, ki da corno na homi. Homi africano ka sabe trata mudjer. El ten ki aprende. Antes di ranja mudjer, bu ten ki lê livro di, di manual di instruson. Modi ki bu ta trata mudjer. Mudjer ka é empregada, mudjer ka é un kuza ki bu ten só pra bu ten em casa. A, homi africano, quando ele ranja mudjer, modi ki, ele, ki un africano ranja mudjer? El ranja mudjer através di fotografia, cadera ki el ten, mama pesada na peto ki mudjer ten. É? É, é kel-li forma ki omi afrikanu ranja mudjer. El ka, el ka presta atenson na karáter, na personalidadi di mudjer. Nos ten txeu mudjer excepcional, bunita, inteligenti. Beleza di mudjer ta dentru di mudjer, ka é exterior. Mas omi afrikanu, 90 por sentu eh, di omi afrikanu odja mudjer so pa kadera. E kel mudjer ki ka ten kadera ka bali pa omi afrikanu. Eh? Esse li. E quando ele toma mulher e põe em casa, ele tá papia acima mulher, ah, que mulher tá trai marido. Um mulher, mulher preta, não tá falando, não tá falando uma coisa, mulher preta é uma mulher muito submissa. Mulher preta, quando tá apaixonada, quando mulher preta gosta de um homem, é, ele tá faz tudo para aquele homem ali. Ele faz tudo. Um conte mulher preta que ajuda, paga a faculdade para homem, é? Faze tudo coisa, ajuda homem para fazer casa, para fazer tudo. Ali na Europa nós tem pretas que trabalham. Quando um preta sai de, de África, vem para ali, ele tem marido, tem namorado ali. É? Mulher preta chega na Europa, ele trabalha cheio para chamar marido. É? Automaticamente para chamar marido. Mas quando o marido vem para aqui, deixa a mulher lá, ele tá esquece. Preta, a preta tá fica esquecido. Preto quando chega na Europa, ele arranja a mulher ali, arranja a namorada, ele só trabalha, ganha dinheiro, fica um, dois, três anos que chama mulher, ele vai só passear um mês, dois meses. Ele quer ter responsabilidade com mulher. É homem preto. Então, homem preto que sabe o valor de mulher, valor de mulher está ali, e está ali de mulher. Mas ele tá, tá, tá presta atenção naquilo ali. Controle. Homem africano quer controlar a mulher. Você hoje a mulher africana é controlada. Homem preto controla a mulher. Para modo nunca sabe. Ele tá confia na mulher preta. Mas quando o homem preto está com mulher branca, ah, já é outra coisa. Mulher branca vai para discoteca, mulher branca dança com tudo alguém. É? Ele quer importar. Não é teu. É? De que coisa ali. Mas quando um preta, é? não é para morrer que mulher preta está a trair, mas mulher preta é bandida. Não. Um, um concha mulher que é maltratada, desprezada, que marido tem três, quatro, cinco mulheres. É? Mas aquele mulher fica ali. É meu marido, é minha marido. Nunca traiu, nunca fez aquele. Ele faz tudo para aquele homem ali, para morrer que ele está apaixonado. É? Mas homem preto é arrogante. Homem preto. É? Ele papia de traição, mas ele se esquece que traição de homem é traição também. Mas só que homem africano, mentalidade atrasada de homem africano, ele odia a traição de mulher como traição. Mas traição de homem que é traição. Pamodi? É? Pamodi que é traição? Homem africano passa riba de sentimento de mulher preta. É? Homem africano arranja uma mulher, duas mulheres, três mulheres, quatro mulheres, cinco mulheres. E aquele mulher que está em casa, que ele promete fidelidade, ele jura eh, fidelidade, uh, amor, carinho, aquele, aquele mulher, Alex, me faz vídeo, vou nem faz ideia quanto mulheres casadas que papia comigo na privado, mas ele que tem orgasmo, mas é casada. É? Uhum. Pamodi, homem, homem ranja, homem preto, ele quer mostrar para todo, para todo mundo que, mas ele é bravo, ele é Dom Juan, ele é Casanova, ele tem tio 4, 5, ele tem 3, 4, 5 mulheres, mas performance, desempenho sexual, ele cá tem. Hum? Carinho, amor, é? cumplicidade, cá existe. A tio de mulher que está na solidão, está casado, está só em casa, se uma escrava. É só pa lava, pa engoma, pa kel-li. É? É. Ok? E kel mudjer fika spera. El toma banhu, el perfuma, el fase kabelu, hum, põe un ropa sexy, maridu ka nota. Ka inporta. É? El ta, el ta odja. É? Se mudjer põe lingerie, ropa sexy, ben pa pretu, el ta fala, ó mudjer, ta faze frio, ba tapa kustela. Né? Mas el ka, ka, ah, quando mudjer vai pa kama, el só quer só abrir perna e um desrespeito que homem africano tem, que é mudjer, sexo, sexo tem que ser qualquer prática sexual que ka é consensual é violação. Ok? Um mudjer preto tem na cabeça que é nha mudjer, el tem que fazer sexo comigo quando que me crê, qualquer hora que me crê. E ka é assim. E tem txeu de mudjer preta que toma chapada, toma bufiton, hein, na mão de homem para abrir perna. E mudjer preta ka sabe que el pode chama a polícia, denunciar, pamodi que é violação. É bom marido sim, mas qualquer prática, se você quer fazer sexo, homem, homem preto, ele dá mulher cheio de dor de peito, dá mulher pancada, é, desrespeita a mulher. Quando chega a noite, é, à noite, ele fala, oh, abre perna. Ah, me crê sexo. Mas mulher, psicologicamente que está bem, que está direto, emocionalmente, ele está triste, cabeça está mareada. E modo que ele crê que mulher vai abrir perna para fazer sexo com ele. E se mulher fala não, ele está da chapada, abre perna, ele está esforça a perna. E que ali é brutalidade, que ali é crime. Mas é forma que homem preto odia a mulher. Ok? E homem preto, quando ele concha a mulher, ele papia, ele fala, oh, é, creteu, ah, creteu um filho com bo, é, boa gostosa, boa, um um filho bom, mas mulher que sabe uma coisa. Ter filho, mas teu de homem preto, é só um colera, é um colera que homem preto tá põe mulher. Filho é colera. Essa era uma forma de dominação, de limitação, de controle. Ok? E ele, mulher, não está dando um conselho. Se nós tem um marido que move palha comum, que faz trabalho na casa, acaba fazer filho com aquele homem ali. Para morrer, vou fazer trabalho vou só. Ele tá passa todo o tempo com o amigo, sai de trabalho, vai na casa de amigo, bebe cerveja, botar em casa com o filho. Né? Porque tem tempo de vai para nenhum lugar. É, é que ali, vou querer falar, vou querer falar uma coisa, Alex. Não, continua o raciocínio. Yeah. Então, ele põe mulher em casa. Boa mulher, vou trabalhar, mulher trabalha. Chega em casa, ó, oh, amor, coisa que não está comendo hoje. Ah, mulher está fazendo comida, bota para em mesa. É? Quando a gente termina de comer, lava prato. O arruma coisa, o deita ali lixo fora. É? Ele lava a casa de banho, vou fazer compra. É colaboração. Mas o homem preto que é assim. Ele fala, me trabalha teu, já trabalha teu, mulher fica em casa, cuida de casa. É? Que ali que é relação. Ok? É. Homem africano tem que mudar de mentalidade. Teu, mulher, que ele usa de nós tem dois, três mulher, uma mulher de verdade, caceta aquele, amor que ele é desrespeito, desvalorização, é humilhação. Humilhação. Eles falam mulher, homem africano tem uma coisa que ele fala, ah, se boca tem nada. Espera, Lacina, espera, Lacina. Gente, nós que estão na live, nós tag alguém, nós compartilha, nós mulher principalmente, nós tag nome de tudo outra mulher, para modo teu mulher está a sofrer, teu mulher está numa prisão, está casado na prisão. Então, tinha uma edifício desesperado que traga marido para modo, filho, se morrer, Então, nós que é mulher, homem, timório, que você também ajuda nós. Homem que se ajuda nós. Então, nós assistimos nesse live, me ir no fazer esse live sobre homem preto e mulher preta. Então, nós que deve ter uma companheira, para modo, homem, homem, tomara Deus que nós que nós fica nós que sabe os direitos. Homem, tomara, homem que homem, homem que se lixa, homem que se te liga nós. Homem que tem interesse para mulher educa. Homem que tem interesse para mulher cresce. Odair, kontinua ku bu kuza. Djentis, tudu mudjer na live pa konpartilha, txoma bu amiga, poi na bu pájina, manda mensajen pa entra, pa sisti live, purki nhos é ser umanu, nhos merese valor di más di ki un diamanti. Ma Odair ta kontinua na live. Yeah. Então, homem preto, ele, ele quando olha para a mulher, ele vê simplesmente um troféu. Ele não sabe, não sabe que essa mulher precisa de carinho, essa mulher precisa de amor. É? Aquela mulher quer carinho, amor, atenção, é? respeito, gratidão. A cheio de homem que é ingrato. Mulher pode fazer tudo, então falando uma coisa, mulher, é? Faz o que é necessário. Relacionamento, cai via de um sentido. Cai aquele canoa de um remador. É canoa de dois remadores, é, é via de dois sentidos. Bota dão, não dá. Ok? É 50-50, 50-50. Mas tem cheio de mulher que pensa, mas ah, não está fazendo mais, assim está valorizando. Está valorizando. Mas, errado. Se homem, se pouco que você faz, ele que reconhece, ele que valoriza, que faz mais. Que faz mais. Mas cheio de mulher acredita, ah, é minha marido, minha, minha namorado, está apaixonado, me gosta dele. Mano, é bom gostar de alguém, mas também a reciprocidade é melhor. É, dá amor, não dá amor. Não dá atenção, vou dar atenção. É tudo, 50-50. Mas mulher quando gosta, mulher preta, quando gosta, né? Ele tá fazendo tudo, ele carrega tudo na cabeça. Ele só. E homem preto fica assim. Ele fica assim. Ah, é melhor você fazer. Porque tem um cheio de mulher aí, tem cheio de mulher que crê homem. É uma tortura, uma chantagem emocional, uma tortura psicológica que o homem africano faz na mulher. É? Nós temos mulher que já tem um filho, dois filhos, três filhos. É? Essa mulher que depois de pós-parto tem barriga grande, tem cesariana, é, corpo cá, cá está mais como estava. E homem que olha para aqueles mulheres e fala, ah, a boa está velha, a boa já é velha, é, boa toma, é, é melhor boa se não está largou. Não está largou, não está toma mulher sexy. Mana, mulher é cima Coca-Cola. Nunca sai da moda. Mulher é, é cima whisky. Quanto mais velho, melhor. É? Então, se homem que crinhos, para morrer quinhos é assim, quinhos tem cabelo assim, quinhos tem barriga assim, quinhos que tem dente, quinhos que tem... Mana, fala, ó, oh, sai dali. Então arranja alguém melhor. Pensa sempre, você arranja mulher, é mais fácil mulher arranjar alguém do que nós homens. Ok? Mas aquela mentalidade para morrer que ah, tem cheio de mulheres no mundo, então mulher fala, ah, se arranja um homem, mana, cavalo antes só do que mal acompanhada. Um conceito de mulher guerreiras, independentes. Trabalha, tem sua casa, tem sua vida. É? Se é para para moca com nós, fazer sexo com nós, manas, nós compra vibrador. Né? Nós arranja pepino, nós temos, nós não tira água de nós. É? Cá tem problema. Tem cheio de homem, homem é preto, uma coisa que um hoje na internet. Mulher fazer sexo com homem preto, ele vem para a internet e publica. Mas nunca vi homem preto fazer aquilo com mulher branca. Não, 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 ele respeita a mulher branca. Quando, mana, a nossa tem 30 talanos, 40 talanos, 50 talanos. A nossa tem marido, a nossa tem namorado. Aquele preto, preto, preto quando está com preta que cai mais de 17, 18, 20 anos que tem filho. Ele anda mais com beijo. Não! Não anda na Portugal, na Inglaterra, na Holanda, na Polônia, em todo canto onde um vai, um outro é preto com preta, anda separado. Mulher frente, na frente, homem de trás, traseiro, ou lado lado, mas nunca de mão, seguro, mão dado, nunca na linguado, na beijinho, nunca. Mas quando é branca, tudo ora, pode ser com pneu, com banha, é? Com tudo despencado, sem dente, sem que tudo ora para mamãe que é love, é amor. Hum? Então, Nhos mudjeres, nhos ki ten ki poi li, nhos ki ten ki lavanta i fla, não, eu mereço algo melhor. N kre algo diferente, algo midjor. Ka é omi pretu ki txiga na nhos i fla, oh, bo ten valor. Não, kel valor di omi ka vali. Mana, valor ki N ta da nhos ka vali. Pamodi ki amanhã, eh, kandu mi ta eh, eh, zangadu ku nhos ô N ka N ka kre papia ku nhos más, N ta papia utru kuza di nhos. Es é sima omi papia mudjer. Ah, kandu omi omi pretu inkontra mudjer preta, el papia, ah, abo é linda, abo é bazofa, ah, abo é, bo é, é bunita sima strela na séu, abo é keli, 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 bo é flor más bela di, di nha jardin, bo é keli. É tudu só pra konkista nhos. É? Yeah. Sim, Alex. Odair, repara un koisa. Bu ka ta obi zouk, bu ka ta obi múzikas. É ka só kel ason di omi pa mudjer. É tudu kel environment, kel ambienti ki nos kabu, nos pretu nu ten. Omi, desdi mininu nu ta kriadu separadu di minininha. Un idukason diferenti. Nu ta inxinadu machismu desdi mininu. I ora ki nu inxinadu kel machismu desdi mininu, un mininu di 10, 12 anu, el ta txiga na kaza e ta fla se pai si, Dja N ranja un namorada, pai ta kontenti. Ma un minininha di 10, 12 anu, si kre go, so di odja na skola da mon, si kre ka faze nada, si e fla se pai ki ranja un namoradu, é manduku na kaza. Mo, e ta afronta, nen skola e ka ta xadu bai ku nos kantiga. Nton, ten un historial por detrás ki é muito forte, ki é propriamente moda un kultura di skravatizason ki nu ten. I dispos, bu fala na kel machismu, ke na tenpu di nos avó, nos avó ka tinha, nos avó mudjer tinha otu mentalidadi, era, mudjer tinha otu mentalidadi, otu oportunidadi. Mudjer era pa kaza. E kel tenpu era si. I, i, i ma txeu omi ta rispetaba se mudjer. Txeu ta rispetaba. Ma kuzê ki ba ta odja? Mudjer afrikana bu fai diamanti. Mudjer afrikana é úniku mudjer ki ta pari 12 fidju, 13 fidju, kada un ku un omi, inda el ki ta ser pai di mininus. Nos mudjer é un mudjer spesial. Bu fala di felisidadi. Mudjer, nhos obi un kuza li. Felisidadi ka sta na omi. Si bu sa djobe felisidadi na omi, bu sa poi korda na piskosu pa bu mata bu kabesa. Pamodi felisidadi ka sta na omi. Sima nton é txeu mininas ta ben pa Facebook, es ta ben djobe omi. Pamodi ora ku ta dispoi, bu ta, bu ta poi bu kabesa tudu bes na Facebook kuza, quer dizer, bu ka tene omi, bu ta baza fotu, bu ta, bu ta sa ta komunika pa li pa la, dispos kenha ki ta ba odjau é kenha ki sa ta ba uzau. Bu sa ta bendi bu kabesa, ma inda bu ka, inda bu ka txiga konkluzon pamodi bu sa bendi bu kabesa. Ora ku sta na disgrasia, bu ta ben go txora na Facebook. Dispos bu papia di Adon i Eva. Di Adon i Eva. Omi, na kel di flisidadi ki e fla di omi. Xa-m bai na kel parti la. Omi, N ta oia, primeru kuza ki omi pretu ta odja na mudjer, N ta konkorda 100 pur sentu, kel-li é kuza di dadus ki N sa tra ki bu papia. Omi, N ta odja mudjer na kadera i seksu. Omi ka ta xinta pa ntende mudjer, pa el konxe kel mudjer, pa es ten un konversason a un nível di rispeitu, konsiderason, di es konxe konpanheru, di es ten amizadi, pa es odja na undi es sa ta, na undi ki es pode bai. Omi di Kabu Verdi odja, e ba diskoteka, ou ba un festa, ou ba un kau, e un minina bunita, e odja mama na petu, kadera ben fetu, mininas tanbe ta bisti so kuza apertadu, provokadu, di kel meiu. O mesmu kuza, po machismu sta na mudjer. Sa ntende? Ke omi ta odja nhos so pa sexo, gentis. Nhos akredita? Nhos ki sta bunita na Facebook, omi ka sa ta odja nhos, nhos inkapasidadi, nhos intelijensia, porque N fazeba un video daí, ki ki N falaba ki é muito, foi muito pizadu kel vídeo. Dja dura ki N faze kel vídeo, ma dja problema. Mulher negra, homem escravatiza mulher negra di tantu manera ki mulher negra sementi sta na kria kadera pa homem pode toma atenson nela. Você ta odja? Nton, é un, é, é un, é un trapaseira di desentendimentu, desorden mental, ki é ton gravi. ki, ki opposite down. Kel, kel ki é pa riba fika pa baxu, kel ki é pa baxu fika pa riba. Dispôs bu fala di pensar kurason homem, homem preto, nos tudo, mi Odair, nos tudo, nu enxinadu kontrola. Pamodi kel ki nu prende na kaza, na nos komunidadi, é kel ki nu a skola, nu ta sotadu na skola, é tudu kuza é pa grita, tudu kuza é ku pontapé, ku nobida, é tiu, é tia, kel ki ora ki nos nu ta kria, nu ta kria rapaz, nu ta djuga bola, nu ta briga, kal é más balenti, kal é kria, quer dizer, nu, anos é agresivu. Nton, kuantu más puder bu ten, más midjór bu ta xinti. I kela ka ta sai di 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 vertenti di namoru. Na namoru, ómi sen e namora ku minina, e ta konxe-l na un lugar, es ta papia, minina ten liberdadi. Sô es ranja, es deta, ómi ta kumesa prende-l. Minina pa ba un festa ten ki pergunta ómi, ma antis minina ta ba festa sen el. Ómi, el, bu ta odja. Nton, ómi pretu é un ómi, un é un prizon. Homem preto é desgraça de mulher preta. Kel aí não sabe. Mas eu digo fala de traição. Ele, chama papinhos um coisa ali. Traição. Mulher preta que tá trai. Mulher preta tem virtude. Mulher preta tá cai de cabeça, tem entra de cabeça, também te fundo. Agora, como sociedade, homem, se tá maltratado, homem que tá dando amor, é que tá toma um beijo, é que tá toma um carinho, nem um corrimão, nem um presente, nem um sei vai jantar, nada, nada. Kel mulher tem carência. E tem carência e dispôs. Nunca tem instrução sexual. A não te aprende sexualidade, é tudo escondido. Nos mãe que tá papia com nós, nos pai que tá papia com nós. Como mulher é mais fechado, então o homem tem mais liberdade de fazer e desfazer. E sociedade mesmo, tá falando aquele jovem lá, te pega tio pequena. Abo bu sa ta, bu sa ta, sociedade ta produzi, ta produzi, como que sta flau, sex offender. Porque tudo kes homem que tem mulher txeu, tudo ta viola mulher. Eu sabe que li? Que é um segredo que nhos ka sabe. Tudo kes homem que tem mulher txeu, monte de mulher que estive, é viola que es viola. Quer dizer, até leva para aquela situação. A hora que chega naquele ponto txeu, aquele ponto pique, El é sabe manipula di uza se forsa di envolve kel algen. Dipôs Odair papia mas un kuza ki é mudjer preta ka ta trai. Nhos akredita kel-li? Mudjer preta óra ki óra ki entrega, ta entregau ku se vida ku tudu. É kapaz ti di mata kabesa pa bo. Dispôs Odair fla di poi di mulher kazada violason. Odair, kel kuza li N falaba del na live. Bu sabe ki txeu mudjer, abo fala so di violason, txeu mudjer pari di violason di se maridu. Porque txeu maridu ta ba festa, paródia, ta txiga kaza moku, ka ta da mudjer atenson, ka ta faze tudu duranti o dia, é so kel dinheru na kaza, ele ta parse na kaza, ora ki parse na kaza. Ora ki txiga kaza, sima bu papia. Kuzê ki el ta faze? El ta forsa se mudjer, alvês ti idadi na se mudjer, pa el ten séksu ku se mudjer. Kel-la é violason. Agora, sen papia di violason verbal, ki é gravísimu. Violason i, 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 i verbal é tudu óra, é tudu dia. Porque ómi ka ta rispeta kel mudjer. É ka ta, ómi ka ta obi ku se mudjer. Rei ten rainha. Maior konselheiru di rei é rainha, porque el ki konxe intimidadi di rei. Nhos sabe kel-li? Últimu konselheiru di un rei é rainha. É ka kel konselheiru, nau. Ma ómi kriolu é, é, é Deus. É diabu ao mesmu ténpu. El ki ta manda. Diz pa ómi, ómi pretu, ka ómi kabuverdianu, ómi pretu. I kuantu a fidju, di, di Odair foi di poi fidju, ómi ka ta poi mudjer fidju pamodi é kolera. É mudjer ki ta poi kolera na se piskos. Você entende, Odair? Mudjer ki ta poi kolera na se piskos porque só mudjer ten fidju ki sa sufri, só, só pa N termina, ki nun parti bu ta kontinua. Só mudjer ten fidju ku un ómi, el dja ka ta larga kel ómi pamodi el ten fidju ku ómi. I se vida ta torna na un infernu. Porque dja submisi i kel ómi, óra ki ómi toma konsiênsia ki el ki sa kontrola mudjer, kel mudjer dja jamais ta ser mudjer. Dja ta agora pode kontinua ku bu rasiosinu, bu pode fala. Sim, o que eu quis dizer é que homem africano, né? Mulheres quando conhecem homem africano, eles já vêm com conversa de ter filho, ok? E mulher quando, epa, tá no relacionamento, no princípio do relacionamento, começou a viver, aí ele, ai, quer ter filho contigo, quer ter filho contigo, quer ter filho contigo. Ela não tem filho, ela ainda é nova, não sei o quê. Aí ele, ela vê, ah, quer ter filho com ele, ele quer ter filho comigo, não sei o quê, não sei o quê. Mas só que ela esqueceu-se, esquece-se que é apenas uma coleira que ele está pondo naquela mulher. No sentido de que ela vai ficar agora é, é limitada. Ela não vai sair. Quem cuida de filho é mulher. É uma coisa que mulher tem que entender. Ok? Uma coisa que mulher tem que entender. Muitas mulheres ficam tão. Ah, quando o preto fala de mulher ter filho, preto faz filho como galo. Galo só a, agasala, é, né? Acasala a galinha, não é? Dá a galinha os ovos e galinha que desembrulha-se aí. Ok? É. Tá bom? Alguém disse? Não, ignora. Ignora. Bu foi para ignora, não é também. Digo é, crioulo, mas outra para monte yeah. língua. Vai também. É, olha, que safoda. Quem quer, se quiser falar, eu posso falar português, não interessa. Não, deu então, crioulo. É. Foquem, foquem na mensagem. Eu sei que vai doer, tá a doer muitos, muitos irmãos, muitas irmãs. Mas, manos, não tá falando nós um coisa. A vida é de nós. Yeah? A nós pode escrever, é? Aldair, continua. Como como lê comentário. No fim, também lê, está desconcentrou. Está tão foco. Yeah. É. Então, a vida é de, de nós. Nós que sabe. Mulher, não está falando nós uma coisa. Um conceito de mulher, é? Um conceito de mulher pretas que estão com brancos, homens brancos. E eles tudo, mulher, mulher de Cabo Verde, São Tomé, Zâmbia, Gana, Senegal, tudo mulher preta, é? Que que cruza mais ali, ali na Europa, e papia, eu me perguntar, amor, como é que é boa relação com um branco? Ah, nada a ver com preto. Nada a ver com preto. Meu marido, ele te ajuda-me, lava, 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 põe roupa na lava corda, ele, ele lava a louça, ele faz comida. Ali tem um, vizinho, um vizinha preta ali, cerca de 500 metros de minha casa, com quatro filhos, com um branco. Branco passa de ali com criança, é? na, na carrinho, na pram, fazer compra. Mulher fala, é? Não vai visitar minhas amigas, não passeia, não faz aquele, aquele lá. Mas com preto, eu falo, com preto, nunca. Preto tá fica ca em casa para mulher, para mulher sai. Nunca. Nunca. Não tá falando de mulher nunca. A mim sabe, ninguém sabe que ele tá doente de irmãos pretos. Para modo que eles que têm, que têm vergonha, que têm caráter de papia, discute, de prende de China. Tem mulher, uma mulher manda mensagem eh, duas semanas atrás, Deus fala, homem, cheio de homem, mas papi ali que ah, eh, não tem cheio de mulher, a mim é um conquistador, mas esse moca, que moca nada, que tem bateria. Teu de homem pega a mulher, só abre perna, ele tá cumba, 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 2 minutos, 3 minutos, ele tá ejacula. Que faz preliminação, é, preliminares da mulher, cada mulher carinho, cada mulher atenção. Eles pensam, mas só tudo é mulher que gosta só de palmada na cadeira. Palmada na cadeira, puxão na, na cabelo, que ali. Homem africano que toma tempo de concha mulher, de escuta mulher. Teu de mulher, teu de homem papia, ah, mas minha mulher gosta, gosta, tá, só papi, ele tá critica teu, ele tá zanga tudo hora, tá manda boca. Mas uma pergunta. Antigamente, bu mulher é discutir. Ele estava fazendo confusão com o bo. Ele estava manda boca com o bo. Não. Para amor que gosta ele está fazendo. Gosta ele está fazendo para amor que tem algo que está mareado. É? Mas homem africano, ele chega na casa, mulher preta está assim. Mudjer preta ta assim. El ka toma kadera, el fala, mudjer, dja N senta li. Senta li, papia ku mi. Pega kadera poi li frenti di mudjer. Eh? Pega kadera si. Vira un kadera pa mudjer, un kadera pa el. Senta li, ma mudjer é bu kompanhera, é bu amiga, é bu irmã. Ya? Mudjer ka é bu inimiga. Dê-lhe atenson. Mudjer ta, mudjer ta iritada. Papia ku el. Há mudjer ki fala, amor, cretcheu, um ke papia ku bo, ah, não me chateia, pá, epa, não me chateia. Ah? Ele não quer falar, não quer falar, não me chateia. E ele sai. Ele sai de casa. E kel mudjer, quem que tá escutar kel mudjer? Quem? É aí sima bu papia. Mudjer ta carente. A homi ki tudo tempo livre que ele tem, ele passa fora. Homi ki tem mudjer em casa. Eh? Já fala com txeu de mudjer, já faz vídeo 7 anos que faz vídeo. Eh? Já papia com dezenas, centenas de mulheres pretas, casadas, que tem namorado, que nem marido até hoje em casa. Eh? Nem um beijo na boca mas marido dá. Nem um ramo de flor ele dá. E homem africano é egoísta. Homem africano que faz a mulher feliz, que tá feliz com mulher, cada mulher tem som, cada mulher orgasmo, cada mulher prazer. Sexo, homem africano pensa que sexo é ish, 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 pá, pá, ish, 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 pá, pá, que cai aquele. A mulher que gosta de sexo cima camelo no deserto. Hum? Mas ele sabe. É? Ele fala, mulher gosta quando, quando muda. A mulher que manda ele tá fazer sexo, a mulher tá gritando, ai, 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 para, para. E quando a mulher fala para, a hora que tá doendo. Mas o homem africano é surdo, ele cá ouve. Ele dá, quando a mulher diz para, ele puxa, mas ele tá dando mais, né? Ele tá matando. Mas quem é que ele? Ele tem que pensar. Pergunta a mulher primeiro. Mulher, coisa que você gosta. Ok? Coisa que você gosta. O que é que tá fazendo, que tá dando prazer? A homem que, a homem que pensa que pega, pega na mulher, mulher é algo delicado. Dá mulher atenção, dá mulher carinho, faz mulher pre preliminar, não? Homem africano, ele é faraó, é? Que ele é faraó. Ele que faz tudo, ele que manda tudo. Ele gosta de sexo oral. A mulher faz aquele. E mulher faz. Mas quando a mulher diz, ó, fazem aquele, ele não faz nada. E mulher só vive para servir marido. E cai aquele. Ok? Cai aquele. Não é puxar na cabelo. Nem todo mundo gosta, mas puxa peruca. A mulher que tá grita, Alex, grita para mãe e gasta 500 euros. Odair, som dja bai, som dja bai. Bu som dja bai, bu ten ki sai pa torna entra. Alguém txomau algun kuza. Gents, xa ntral pa torna entra. Torna entra. Fala pa N obi. Sai, bu torna entra. Ah, dja bu en. Son, papi. Oh, ok, sorry. Ok. Eh, minha mãe liga. Yeah. Para Ok, na sina, Odair, para na sina. Odair, para na sina. Gents, si nhos ka tene kanela, no nu sa ta fala na menti kabuverdianu. Na menti kabuverdianu, na menti di pretu. No nu ka sen papia moda un algen ki un sientista. No nu ka sa ta ben papia moda un algen ki dadu idukason desdi mininu. Odair sa ta spala sima pretu ta pensa. Kel-li ka ten kuza txeu. Sa ta ri pamodi nunka N oiaba un algen ta papia asin. Odair, ba ta konpartilha. Fitxa bu son, bu ta konpartilha. Fitxa bu son, bu ta konpartilha. Bu ka meste obi-l, ba ta konpartilha. Gentis, N ta ta fala manenti, nhos obi li. Kuza ki Odair sa ta fala, tudu nhos mudjer, nhos debe labanta i nhos konvida otu mudjer pa entra nes live, pa odja es live. Purki Es live é un show ki divia serba pagadu pa algen xinta pa ba obiba en maridu ku mudjer ki kada un algen ki ta sai di kel show li sa ta sisti es show li si bu teni bu maridu djuntu ku bo akredita ki a partir des mumentu li si es sa ta sisti live si e ka sta djuntu ku bo ora ke ben bu pol xintadu bu fal oji bo ki sa ta ben xinta pa nen odja live pa nu podi papia sobri es prublema li. ki nu tene dentu di nos kaza ku bo. Si kel ómi nega-u, nega pamodi dana kel. Nhos obi li, si bu maridu txiga kaza, si e ka sta djuntu ku bo, kel ki sta djuntu ku bo li, peloménus ami N sta, mi ku Odair nu sta li ta aguenta-l, pamodi e ta obi-nu, ô nton e ta sai di live. Ómi ki sai, ki odja es live li, nes mumentu, ki sta kóntra bo di bu odja es live ô di bu pâpia, Larga kel ómi la gósi li, pamodi el é un disgrasa di bo na futuru. Bu ta ben móre na tristéza, purkê el ka ta da-u frutu. Fidju é ka frutu. Frutu é filisidadi. I dipôs, mudjer ki tene se maridu ki sta na trabadju, óras ki ben di trabadju, txoma-l bu fla-l si, ô namoradu, maridu ô namoradu ô konpanheru, fla-l si, Oji nu sta ta ben odja un live li, ki é pa nen xinta pa nu rezolve prubléma di nos kaza, purki kel-li ki é maior prubléma, é ka paga lus, é ka paga renda, é ka ten karu, kel-la tudu algen ta ten. Prubléma é di mi ku bo. Nu sa ta ben xinta pa nhos odja es live, kuzê ki nu debe konpo dentu di nos kaza. Odair, kontinua ku bu live. Ya, é asi, eu vi comentário de alguém aqui, manos, mano Mário, mano Mário, é, N ta Ma fala kuidadu ku homem, kumentáriu, kuidadu ku sim, sim, kumentáriu. homem preto, homem preto, né? N ta papia homens preto, homem preto. N ta fala na singular. É sima ki N ta papia di un grupo di homis preto. Ka é tudo homem preto, né? Quando, quando alguém diz homens, é, são todos homens. Mas se alguém disser homem preto, mulher preta, estamos a falar de um grupo de pessoas, é no singular. Ok? Dja sabe, é? Mas sima txeu homem é bom. Há homem que ajuda a mulher, sim. Há homem que tem mentalidade desenvolvida, sim. Já sabe. Tem mulher preta também que tem mentalidade um pouco mais aberta, sim. É por isso que eu estou a falar homem preto. Não estou a falar homens pretos. Porque eu também sou homem preto. Né? Eu não sou nenhum branco. É? Nha mano, nha larga de drama, é? É? Então, a cena é assim, continuando, ok? Homem, manos, antes de, de, de nós ranja mulher, nós pega primeiramente livro, é acima caro. Nós que pega carro sem primeiramente conche regra de estrada. É? Tá bem? Alex, nunca ouvi botar papel alguma coisa? Ah, tá Não, você está para com outro alguém, que é para chamar outro alguém para lá. Bata coisa. Ok, yeah. Então, mulher é cima carro. Ok? Se nós que pega carro, nós tem que estudar a regra de estrada primeiro. E nós tem que conche, eh, sabe, troca, ou, ou põe óleo, óleo no motor, põe água no radiador, né, para radiador, nós checa pressão de pneu, né? Nós que nós crê carro, mas não quer saber que nós tem que pôr óleo lá, né? Tem que fazer manutenção, né? Agora tio de nós que é namorada, olha para cara de nós que crê ter namorada. Nós sabe que mora que nós trata a mulher, nós que sabe nada. É só arranja mulher para fazer sexo. Mulher quer sexo apenas. Tem tio de coisa, é? Tem amor, tem carinho. Um coisa que tá falando homem preto. A nós deixa de basofaria, a nós deixa de Dom Juan. Quando nós conhecemos uma mulher, foca na caráter de mulher. Mulher é acima que ali. É? Mulher é acima que ali. Não sabe o que é que ali? É luva. É? É luva. Mulher. Não é que é mulher que serve para mulher que serve para nós. Ok? Ah, tem cadeira grande, mulher tem cadeira sabe, tem mamateza na perto, nhé, mas que sabe cabale para nós. Ok? Nós tem que procurar mulher esse mais sapato. Né? Nós vai para loja, nós um sapato, sapato bonito. É? Mas nós calça número 40, nós pé de nós é 40, sapato é 44, é bonito, nós que põe na pé. É? É cima mulher. É, se nós tem pé 44, nós que põe sapato 40, para que ela fica direto, nós anda assim, tá, tá doinhos. Nós que pode correr para que tá sapato tá mais grande que pé de nós. Ok? Então, mulher é cima luva. Ok? Deixa de cadeira de mulher, deixa de casa, deixa de ser egoísta. Ok? E problema de tio de homem preto é que pega mulher, que pega mulher para morrer que mulher é bonita. Mas dipôs, el ka presta atenson na karáter da mulher, di mudjer, ok? Ken ki kel mudjer é? No ki ki mudjer é, é más inportanti, não ki mudjer ten. Kel mamateza, kel kadera li, kel rostu bunitu, kel li, ok? Kel, kel, kel aparênsia, eh, ka é ki o ki mudjer é, é o ki mudjer ten. Então, homem preto, ele pega mudjer só pamodi ki el odja fotografia na, na, nas redes social. Aí ele começa a namorar aquela mulher. E o que que ele, que que ele tá pedindo? Ele tá pedindo senha de celular. Um coisa que tá falando nhos, manas. Tudo homem, tudo homem que pede mulher senha de celular é homem fraco. Pamodi ele tá confia naquela mulher. É? É. Ele tá confia naquele mulher. Então, se ah não, se você tem nada de esconde, se você tem nada de esconde, dá senha do meu celular. Mana, coisa que o celular tem com aquele homem preto que você arranja. Pamodi que ele criou já o celular. Pamodi ele tá confia na boca. Ele olha na boca dela, ele olha na, olha na boca dela, mas ele cá olha naquele mulher que boa é. É? Mulher fiel, mulher amiga, mulher verdadeira, companheira. É? Aquele mulher que tá com alguém, tá com aquele. Um conceito de mulher, conceito de mulher que ele falou, ah, quando está, a mim está com alguém, está com aquele homem. Ele papia. Tem amigos, manas. Bu tem bons amigos antes de bu conhecer aquele homem. Mas homem preto, quando ele arranja mulher, ele tá falando, nunca creu, nunca criou já, né? Tá papia com outro homem ali. Bu papia só comigo, ou com o irmão, ou com o pai, ou com o tio. Ok? É. Então, isso, é? Isso é triste. Tá bem? É triste. Homem, quando homem preto tá com mulher preta, né? Ele não faz nada. Ele é bravo. Né? Ele, ele ladra acima pitbull. É, homem preto. Quando ele tá com preta, ele é assim, tá fazendo nada. Ele tá chama a mulher para pôr comida na mesa. É? Ele tá deixa a mulher, compra o que faz. É, ok? Compra o que faz. Aí, quando, ok? Quando ele preto, aquele preto ali, ele toma mulher branca. Quando ele toma mulher branca, é? É. Ele já faz o quê? Ele faz tudo para aquele mulher. Ele faz tudo para aquele mulher. Ele está dormindo, ele tá dormindo, tem com o cachorro de mulher riba de cama, ele está dormindo. Mas completa, ele tá leva a criança para ele tá anda com a criança, ele tá faz, tá faz aquele, ele passa cheio de tempo com outro mulher, corre atrás de mulher. Mas uma coisa que eu digo para todas as mulheres, manas, a vida é vossa, ok? Vocês podem viver de ilusão. Cheio de mulher papi, ah, não tá, não tá procurando a felicidade. Mana, cima Alex Fleur, felicidade cá está na homem. Felicidade é, é cima luz. Luz nasce ali dentro, depois reflexo, é, claridade, clarão, tá sai para fora. É cima sol. É? Sol, ah, verão, não é sol, tá bonito, mas luz de sol tá lá, dentro do sol. Tá dentro. É cima felicidade. Felicidade que está na, na homem, que está na mãe, que está no meu pai, no meu irmão, ninguém. Boa felicidade está dentro ali. Ok? Boa que disciplina, boa mente. Boa que tem que dar, boa que tem que valorizar. Valoriza a boa cabeça. Cai homem. Ok? Cai homem. Sim. Que Ele, Odair, lá assim, deixa um break, lá assim, não fala uma coisa importante. Felicidade e nem homem também que é feliz. Felicidade de nós, homem preto, é festa. Felicidade de homem preto é sexo. Felicidade de homem preto é álcool, é paródia. É só coisas exterior. Nu ten un problema ki es ta fla characters defects, ki é defeitos di caráteres. Ora ki tudo kes coisas la ta acontece é porque nos sociedade é ka honesto, nos sociedade ka ta vive na verdade, ka ten humildade, ka ten respeito mútuo e nem próprio. Então nu tem uma sociedade podre e doente. E quanto a mulher, mulher que mulher preta é que sabe valor que tem. Pa modi cortado valor desde quando ela era menininha, dentro de suas casa, com seu mãe e com seu pai, e te seu irmão. Porque valor, agora, o valor de diamante é para modo absoluto. Nunca pode pôr o valor que pode é que pode diamante é diamante. Água é água. Valor de água é água. Nunca pode transformar num outro valor. Sem água nunca te vive. Então, nós, mulher, nem menino, é te sonha ser uma mulher, de ser um doutor, um enfermeiro, de ser um querido. Mas nunca é que te pensa, mulher preta, na sua cabeça, de ele é ser dona de sua cabeça. E hora que não tem aquela dificuldade lá na sociedade, por exemplo, se uma menininha chega na casa de 15, 14 anos e fala assim: "Papá", então, por exemplo, essa estuda no liceu, na high school, e já arranjou um namorado, não quer trazer ele para casa para o conhecer. Pô, pode, pode, pode. Credo! É tudo de nós é na esconderio e sofrimento. É cima bufa sol. Sol que te esconde para um alguém, a mim como no mesmo lugar. Sol que pode limia para bom para que limia para mim. Então, felicidade está mesmo lá na pai com mãe que cative felicidade. Porque que nós mãe, por exemplo, minha mãe e boa mãe, chamei na minha mãe. Minha mãe que conche felicidade para mãe, minha mãe que felicidade que minha mãe conche. Minha pai era imigrante. Minha pai está na Noruega. Minha mãe tem minha pai 45 dias para ano. A hora que eu minha pai tinha esse problema. Mas aquele homem que tinha, minha pai tinha dinheiro, minha gente, em casa, queria morar um menino rico, não queria saber. Mas felicidade que está no dinheiro, que está na casa, que está na comida, que está na carro, que está no sapato, que está na roupa. E mulheres, atualmente, mulheres estão-se junto com o homem. Mulheres estão-se junto com o homem, te sente que homem que pode sustentar. Aquela hora que um bobo te entrega o poder a um alguém para dominar, então aquele alguém logo automaticamente é que está preparado para morrer. A mim tem a namorada. Que ele é para tudo mulher que você não tem namorada. Às vezes, não te sente aquele homem preto que eu de ir no Santa Papiri, está bem por alto, para mim que ele é quem ensinado. Ensinado na igreja, mesmo nos estudos bíblicos. Católico, igreja católica. Homem que é cabeça de casa. Homem que é cabeça de casa. Cabeça de casa é mulher. Ensino bíblico, alguém se tem ensinado ensino errado. Eu sou todo. Última criação de homem, de última criação de Deus é mulher. Último. É mulher que Deus cria. Mulher, homem, Deus faz ele de barro, que sopra nele da vida. Mulher não, mulher homem faz ele comum. Faz ele, Deus faz ele comum, perfeito. Porque esse curva que tudo usa. Então, o que é que te acontece? Problema que não tem de felicidade, Odeir. Felicidade torna não coisa material. Felicidade torna não coisa de interesse. Felicidade é espiritualidade. E nós, homens, que está ali na live, nós tudo. Nós, homens que está ali na live, não tem um problema, por exemplo, de complexo. Uma boa de São Tomé, porque a polícia não usa de Cabo Verdeano tá papia sobre mulher. E não tem tanta desordem de desentendimento e compreensão. E às vezes complexo. Então, imagina, se é bom na live, agora queria que você está para cada um de nós que se ali. Se é bom na live, essa está tratando sim, a boa boca consciência, boca tá papia que é, boca tá queria que ela é, essa está tratando sim, essa que está tratando direto. Imagina você mulher dentro de casa, mãe. A minha área que está dando, nunca te que é um ponto. Agora não olha mais um coisa, eu digo. A minha foco hoje, mulher, hoje. Nhos ta labanta di dentu di kaxon. Pamó falta so pa omi intera nhos, fitxa kaxon i intera nhos. Oji go nu sa ta risusita mudjer preta ki sa sisti es live, nhos tag, nhos konvida otu algen. Purke si bu maridu sta djuntu ku bo oji, di oji en frenti bu maridu ten ki rispetau, e ten ki bejau, e ten ki akarisiau, e ten ki obiu, e ten ki. Purke kuzê ki ta kontese é ki nos mudjer ka sabe ki si beleza sta na filisidadi i filisidadi sta, bu sabe na undi? Na liberdadi. Óra ki bu ten liberdadi, bu menti ta produzi, bu ten skolha, bu ta, bu ta disbro, bu ta brota moda un planta. Ma óra ki bu panha un planta, bu pô-l dentu di un kaxa, nen si krê kria, ka ta kria pamodi kel kaxa ka ta xa-l kria. Ka ta xa-l sai. É sin ki é mudjer i maridus. Ómens kriolu ka krê odja se mudjer pertu del. E ta odja otu mudjer ku omésmu korpu di se mudjer. N ka sta fla nen na kabésa. Omésmu korpu, omésmu kor, omésmu altura, omésmu tudu kuza, má sô pamodi el ta sta na un bar ta sirvi ô na un diskotéka, aí el, se mudjer é te más Más amável, más dósi, más karinhoza, más bunita, más tudu kuza. Aí el nau, el kabésa e tene la fóra na kel otu pamodi kel ki e tene dentu di kaza e ta ben e ta xobra la, so xobra, sima Odair fla. Nton, djentis, ómis, nhos ten ki para pa nhos obi nhos mudjer. Kel-li ti pa pulítikus. Odair, el-li ti pa pulítikus. Purki difeitu di karáter, xa-m fala ku nhos un kuza muitu inpurtanti, difeitu di karáter ka ta skodje klasi sosial. Bu pode ba universidadi, bu ser doutor, aviador, prizidenti di repúblika, ministru ou u ki for. Difeitu di karáter é un karaterístika ki sô ser umanu ki ten el. Pô nos é rasional i Deus da-nu kapasidadi di nu ten nos autoskolha. Nton, kuzê ki ta kontise? Difeitu di karáter, ómi ki ta ten txeu mudjer, tudu é mintirozu. Ómi ki ta trai se mudjer, tudu é mintirozu. Ómi ki ta sota mudjer, tudu é mintirozu. É, óki N fla mintirozu, é like this, é iguista, é vaidozu, é orgulhozu, é, é xeiu di raiva, é, é, é ta vive na solidon. É ten un monti mudjer, ma el é solitáriu. Nhos ta ntende? É un, é, é, é un prusésu ben longu. Agó nu odja agó fidju mo ta ser na kaza. Dair, Odair, o prubléma ki nu sta na el li si ta fala, nu sta ta fala na nova jerason. Purki kel kuza li ki nu sta ta fala é pa nos fidju, nos netu, nos bisnetu ka ben vive na kel ignoránsia ki txeu mudjer sta ta oia live li. N sei ki sa mudjer li na live ki sima u fla ka ta ten orgasmu ku se maridu. Nhos ka sabe dizer ki orgasmu kaba pa el ten kel prazer, pa, pa, pa kel mudjer xinti, é kuza más inpurtanti na un algen ki ta sai di dentu di bo ku kel algen ki nhos, mo, mo, é un koza konektadu ku Deus, é un koza spesial ki Deus da-nu, ki bu ka ta kunpra-l, nen si algen kre pô-u a forsa bu ka ta konsigi, pamodi nen si bu, mo, é un koza, é, é un koza más di ki diamanti, pamodi Nos homen preto ano nu ta usa mudjer. Odair, bu pode kontinua ku bu palavra kuze ku sa ta fala. Yeah, é, é, como, como eu, eu disse da outra vez, eu vou, vou voltar a dizer. Uh, muitos homens, muitos homens, esse é o problema de muitos homens, ok? É de não ouvir. É de não ouvir. Esse é o problema, uma, um dos maiores defeitos de muitos homens. E muitos deles perguntaram, já disseram, olha, alguém comentou aqui, já comentaram várias vezes no meu vídeo, dizendo, você é solteiro? Boca tem mulher para morrer que bo papi é de mulher, de homem que tem mulher. Mica tem mulher para morrer quem cá tem tempo para mulher. Mica tem mulher para morrer que mica encontra que mulher que chama a atenção. Pamodi ki ka é kalker mudjer. Yeah? Alguém, um própria, para mim é melhor para me bate um punheta, me fazer masturbação, do que anda com mulher só para pamodi quem quer usar. Para mim é muito melhor. Se vou pegar uma mulher, mulher que é boneca insuflável, a homem que vai para discoteca, ele odia a mulher, homem é preto, ele odia se vai para discoteca, para ele arranja mulher para levar para praia, para mocar. Homem africano, che, Bo odja sima un, un kriolu kanta, Moka-l na paredi, moka-l na paredi. Modi ki bo moka mudjer na paredi? Omi afrikanu ten ki intende ki mudjer, eh, mudjer né, tem que fazer amor. Ele tem que fazer sexo com mulher. Ele quer que moca mulher. Mocar na parede, mode, mulher. Com se cama, é? Almofada, né? Fronha, lençol, que ali, é? Uma massagem erótica na mulher, uma música suave lá no background para a mulher, é? Sentir, por exemplo, um banho de sal relaxante, não quer fazer nada. Homem africano pega a mulher na discoteca, leva para parque, põe dentro de carro, abre perna, pumba, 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 pumba. Ah, foi demais. E cai forma. É como vou falar, more que mulher vai ter orgasmo, se homem pensa que dor, homem africano, ele chega para mulher, ele fala para mulher, me tem grande birote. Esse é o conceito de teu homem africano. Mas tem que, tem, tem, gosta, ele manda. Tem, na minha página, um cria regras. Todo homem, para mostrar que minha vídeo, quando o tema era sexo, tio de homem preto mandava mensagem na mulher, nas mulheres, com fotografia de pênis. Esse homem africano, hoje a mulher é algo pelo moca. Algo pelo moca. Ele tá tem respeito. Homem africano que sabe. Ele hoje a mulher. Aquele. Coisa que bota, aquela forma de chamar mulher. Oi, gostosa, linda. Que forma de abordar mulher. Homem africano tem que aprender coisa que é mulher. Ok? Mas que sabe. Então, mulher, nunca, nunca fica à espera que o homem mude a mentalidade. Nós que falamos, não, nunca gosta de aquele, ou aquele assim, uma coisa que nunca gosta, papia. Não é para morrer que, assim, ele está largando, está perdendo o marido. Mana, você pode perder coisa que cai de bom. Ok? Que cai de bom. Nós, homens, tem que deixar de aquela arrogância, mas não sabe tudo. Quando ouve mulher na relação, principalmente na relação, se você quer ter uma relação bom, né? Ouve mulher. Dá ouvido na mulher. Não tá falando, na minha vida, um papiateu com mulher, tudo que sabe de relacionamento gosta, 96% China com mulher. Prende, não prende. Um prende com mulher, ok? Um prende com mulher. Para modo que mulher é fonte, você sabe, você entende mulher. Para modo que se você é heterossexual, se você é gay, ok, ok, vou papiar com homem. Mas se boa relação é com mulher, se boa relação é com mulher, ouve mulher. Botei mulher em casa, é cima vou fazer um balanço geral quando botei uma firma, né? Uma empresa. Vou fazer um balanço, né? Mulher é mesmo que eu botei uma relação. Papi é como mulher. Uma conversa. Sinta com mulher. Ó, oh, mulher, você está feliz, está fazendo tudo direito. Tem algo que me faz que você gosta, ou na sexo, coisa que você gosta, ou coisa que você crê que me faz, alguma coisa. Mas não, teu nome não. Ele tá, sim. Ele, Odeir, já me fala uma coisa assim aqui, que é importante. E, gente, e nós homem preto, nós é um animal. É modo um leão, é modo um burro, é modo um cavalo. A hora que tem sexo com égua, que tá por transa com égua, um leão com leoa, um cachorro com cachorro, com cadela. Então, nós nunca te usa aquele raciocínio de criar aquele fellowship, aquela amizade, aquela falagem, aquele encontro. Porque nós não te queremos tomar a Deus. Um homem preto tomar a Deus e anda com se mulher ou se pequena, assim, vai para o hospital arrebentado. Para poder vai contar seus amigos ou para falar, para morrer. Ele não, ele está mata a mulher própria. E assim que homem nós não ensinado. E mulheres mesmo, mulheres, eu olho mulheres na Facebook, criolas, eu olho mulheres da própria, às vezes te pede para hoje se aquele homem lá tem uma fanado, ou pica. E é um nível, ele odeia, nível, é um nível muito baixo, é que só de homem ou de mulher, é que só de homem, mas é responsabilidade de mulher também. Porque mulheres de nós é uma mulher disformada. Pamodi di mininu, ta torna bem naquele mesmo assunto, di mininu é traumatizada, é parado de evoluir. É moda um planta. Bu poi um planta na meio de pedra com planta num terreno bem adubado. Aquele planta bem adubado tá cresce, tá dá fruto, e às vezes fruto bem doce. Aquele que está no meio de pedra, às vezes nem que tá cresce uma pedra que a raiz que tá conseguir estabilizar. Então é isso que te acontece, está enraizado dentro de família. Agora, chama para uma coisa de muito importante. Meus hoje, uma coisa muito importante. Tudo cabo-verdiano, de presidente a vereador de rua, ou a polidor, tudo preto, de onde que é até baixo. Nós ouvi bem que você no seta papia de pica, de birote, de sexo, de coisa, para nós língua crioula, sim que tá falava. Se era no português, não tá falava pênis, não tá falava palavra, não está aqui português. Tá falando palavra de que ele é muito mais suave do que nossa própria língua. Nós é racista. Nós, porque um monte de gente fala, nós usa aquela palavra lá na live, isso tal. Gente, é crioulo que não sabe, se era inglês, então não tá falava ele na crioulo, se era na francês, é que tem na francês, se era na português, é na português. Então, nós deixem, primeiro de tudo, porque valoriza a mulher, primeiro de tudo, tem um complexo de identidade. Para modo, não tem um complexo de identidade. Porque esta acha que nós é mal criado, não seria para. Agora, como é como mulher, agora doutor ou enfermeiro, tem livro, biblioteca, ou o que for, oh, que está sexo, que palavra que está para como mulher? Que tratamento que botar a mulher? Modo que os relacionamentos. É aquele que nos está pessoa que é na língua crioula. Nunca se também define de uma criado que tem escola, que tem escola, ou de que não. É tudo ser humano. Homem preto não precisa de educação. Primeira educação é identidade de não valoriza quem é não ser. Por modo, nós é um africano, não tem que valorizar e respeita, sem discrimina companheiro, sem de não mostra um melhor que aquele outro, mas sim de não estar junto para não andar junto. E mulheres cabo-verdianas, ou mulher preta africanas, ou preta, mulher preta tem que parar de competir com o companheiro. Para modo, que mulher branca, nós olha, comunidade branca que até compete. Comunidade branca, você até pensa na evoluir. Na ba trabalho, ser bom profissional, na estuda para forma. Aquele que vai para filme de porno, ele é star. Ele tem ser profissão. Ele é que ser profissão. De nós não. A nós de nós é que a direita, é que a esquerda, é que para riba, é que para baixo. Nunca te sabe que direção. Então, o que é que te acontece? Nós temos que parar, primeiro de tudo, tudo alguém ali na live que tenta bem, de para intelectual ali nas live ali, primeiro baixo é bom. Porque nunca está ali na intelectualidade, nunca está ali também fala bonito, nós é que é político, nunca se ouve voto, porque não nunca se paga ninguém, não nunca se cobra ninguém, não está ali, tem instrui realidade que nós não temos. Se você gosta de ouvir realidade, que é bom você vive, porque foi um frustrado, mim também frustrado, ou ele é frustrado, nós todos está ali, tá briga com um problema para não resolver. Por isso que tinha o marido também mata a mulher, por isso que tinha o menino sendo violado na nossa comunidade, menino que tem pedófilo. Você, olha, você pedófilo tem existe só no país branco, país preto que tem pedófilo. Que está falando de pedofilia. Não, que está falando de pedofilia, está falando só de viola o menino. É com doença. Na país negro, no nosso país, a hora que um alguém grande viola um menino de 13 anos, é que está falando de pedófilo, vai violar o menino, viola aquele menino, não, ele tem uma doença. Então, não tem vários problemas para resolver. É que psicólogo, é que psiquiatra, é que antropólogo, é que sociólogo que se resolve esse problema. É nós todos juntos, de diferente ângulo, de diferentes vertentes, que cada um nos passa nos diferenças de experiências na vida, porque nós estamos hoje nível de Odair. Nós é nível de Odair muito elevado. Para modo de semente já abre. Então, a mim está ali, a mim se aprende com o Odair. Você aprende com outro povo, porque ele, gente, é tá duenhos, mas ele, de homem preto, não tem pouco de prende. Não tem de prende, sim. N ten di prende di ómi ki ta rispeta mudjer, di ómi ki ta rispeta se fidju. Odair, odja un kuza li. Bu fala un kuza ki N tra anotason, N ka fla-u kel óra, di kuantu a senha di tilifóni. Nha pikena, nen ka nha mudjer, nen nu kaza, e ten tudu nhas email, e ten nha konta di banku, e ten nha kuza di password Facebook, e ten tudu kuza di meu. É un nível di kresimentu ki N ten kel, ki mi, mi N ta dizenvolve kel ária la purki mi N ta akridita na autokonfiansa. Ate N sa ta instrui-l pa kel ma N sa ta prende otu kuza ki N ka ten kel. Ki, pur izénplu, N ka ta ba panha-l pa na, pa na, pa na nvolve N ka ker óra, no. El ta fla-m klaru, el ta fla-m, é, é pretu amerikanu, el ta fla-m klaru, el ta fla, no, N ka sta priparadu. N ten ki para, nos é duenti. Alvês N ta graba, N ta xatia, N ta, N ta rasmunga, ma N ta bai ti, N ta ben na mi, N ta fla sin, el ten razon. É pamodi nu, gentis, nu ka foi inxinadu. Nos mai ku nos pai, nos pai ta anda ku nos mudjer, ku nos mai, óra ki es krê. Anos nu ka inxinadu. Nton nu ten prubléma. Kel live li ki nu sa ta faze é di rezolve prubléma. Nu ka sta li ta poi nun mudjer ba poi kornu, nun omi ba poi korna. No nu kre kaba ku kel tabu di omen ta faze tudu kuza i mudjer ta fika na kaza ta sufri. I dispos bu papia un kuza, ora ki bu ta bai na otokaru, ora ku ta bai pa ospital, ora ku ta bai pa skola, bu ta ba odja tudu omen branku ta leba ses fidju skola, ta leba se ta ba ta bai ku se mudjer pa hospital ku ses fidju ma ora ki txiga na homen pretu N ta fla o dentu di Brockton o dentu di Boston o dentu di Rhode Island u ki for homen nunka leba se fidju pikinoti pa hospital é un o dos na, na milhares É un ô dos. I óra ki e ta leba, e ta xinta ku amiga, e ta fla si, Mos, i nha mudjer staba na trabadju, ó, e sta na kaza ta kuida, mininu xinti mal, N leba-l ospital. E ta fla, Pamodi bu ka dexa bu mudjer leba-l ospital? Bo djogu e kumesa, bu ben atrazadu, bo ta leba mininu ospital. Ker dizer, omi pretu, e óra ki ta fala di kel koza di mudjer, di tratamentu di mudjer, omi pretu ka sabe nen trata se própriu kabesa. Homi pretu ka sabe valoriza. No nu ka sabe, nu ka inxinadu. Nu ten un storial ki é di skravatura, mas kel storial di skravatura, tudu skravu ta rispetaba konpanheru. Nhos sabe kel-li? Skravu ka sabia nen si el éra skravu. El sabia ki el éra inferior, ma óra ki un skravu pretu, dos ómi pretu na épukas di skravu, staba djuntu, ki un ta namora ku kel kel un preta skrava skondida, ninhun otu skravu pretu ka ta ba ka ta ba salta el. Pamodi es ta rispetaba, ma tudu era skondidu dentru di senzalas pa homens branku ka xaba amor dizenvolve, porque amor ta leba un luta konjunta. Odair, pode kontinua. Yeah. Oh, Alex, uma coisa que quero dizer aqui, principalmente para as mulheres, manas, nós sabemos que muitos homens não ajudam a mulher em casa, ok? Eles não fazem nada em casa. Então, mulher, tudo mulher, educação, né? Homem machista, quem faz é mulher, é a mãe, é a avó, são os pais, principalmente a mãe. Nós temos muitas mulheres que não deixam filhos trabalharem, ou seja, os machos não são homens e mulheres. Homens, muitas mulheres não ensinam criança a fazer trabalho, ok? Filho já tem 15 anos, que fazem nada, né? Ka lava roupa, lava roupa, ka engoma roupa, pamodi que ele ka sabe. E mulher, mãe, ka ensinou. Hum? Desde que me tinha 8, 9 anos de idade, é? Já ensina a fazer, que me prende a fazer papa, cozer banana, e que me com 14 anos, já com 14, 16 anos, já era mestre na, na cozinha, fazer comida, engoma roupa, lava a casa, reia a panela, varre quintal, tudo coisa ali. A minha solteira, já fazer tudo em minha casa, me só, tudo. Fazer compra, lavar roupa, põe na corda, engoma, faz tudo. Já fazer tudo. Se um dia sentou uma mulher, nunca querer mulher para vir para minha casa, hein? Avental na peito, tá na cozinha, tá fazer roupa, tá cuidar de minha marido. Nunca quer mulher para ali. Para modo que já faz minha coisa. Um mulher vem para ele, não tá dividir tarefa, não 50-50. Você não vai fazer compra, ou está no trabalho, está em casa e faz comida. É uma ajuda, é um bônus. N ka kre empregada, N ka kre skrava. Então, si bu ten fidju, bu ten ki xina bu fidju, mostra bu fidju fase trabadju. El ten ki fase trabadju. Pamodi ki ka, ah, é nha fidju, é úniku fidju ki mi ten, é, e N ta faze tudu kuza. Não. Pamodi ki amanhã el toma mudjer. E mudjer vai ser skrava, faze tudu. Mana, txeu di nhos mudjer, hum, nhos é guerreira. Dja N konxe, N sabe di txeu di mudjeris pretas ki vive na Europa, trabadja, ten su kaza, né, su vida. Es vai pra Áfrika, la pa Kabu Verdi, la pra ke, el konxe omi, el tira omi di la, el tira omi di la, tras pa ki. I omi kandu txiga, omi pretu kandu txiga, vi kaza di borla, kumida di borla, internet di borla, no sei, tudu di borla, krika di borla, tudu di borla. El ta abuza. Ok? Mudjer preta li lavanta na kama, vai pa trabadju 5, 6 horas da manhã. Na Purtugal bu odja mudjer kabuverdiana, é mudjer santomense, mudjer guineense, mudjer preta, é korre mais do que correndo mais do que Usain Bolt atrás di kamioneta, atrás di komboiu, é cedo pa ir pa trabadju, metro. Mas txeu di omi pretu, é ta na kama durmi, ta joga PlayStation, ta joga PlayStation. Mana, omi é pa da nhos atenson, kolaborason, se kes ta da, antis só do ki mal akompanhadu, da un xutu na bunda, põe fora di kaza, ok? Dja un odja un vídeo di Etelvina Lopes, é, ki el fla, mudjer ta põe omi fora di kaza na, na, na Fransa. E põe mesmo. Kel omi ki vem pa kaza, é, vem só ku biroti. A omi ki vem pa kaza di mudjer só ku biroti. Mudjer, não é só sima Bíblia papia, não é só do pão que vive homem, sima na ka é só di biroti, manda pa inferno ku biroti. É, mana, compra vibrador. Vibrador ka papia di bo. Txeu di omi come, mocau, é, e papia mal di bo. É, grava vídeo, faze porcaria e ka da-bu orgasmo. Ok? Tira fora. Você é independente. Procure sempre, mulher, a independência. O que as nossas mães, avós, bisavós aceitaram é porque elas, elas eram muito limitadas. O tempo diferente. Muitas mulheres não tinham liberdade, a educação era limitada. Acesso à educação naquele tempo era não abrangia todas as mulheres. Em São Tomé, principalmente, mulheres assim que fizessem só é, é, só uh, 14 anos, 16 anos, quarta classe, os pais, mãe diziam, ó, oh, gosto, vou prende, vou vai prende em goma, fazer comida, lava roupa, para botar um homem. E era assim, antigamente. Hoje, mulher, já, mulheres já são mais independentes. E uma coisa que eu vou vos dizer, manas, homem, homem sente-se intimidado por uma mulher que é independente. Ok? Quando uma mulher é independente, você tem teu trabalho, você tem tua casa, você tem tua vida. É? Homem respeita essa mulher. Essa mulher, liberdade, como disse Alex, aqui, você é uma mulher livre. Nunca se sinta aprisionada. Nunca tenha medo. É? É, nunca tenha medo de falar. Mana, gosta, gostas. Fala, diga, gostei. Não gostas, não gosto. Ok? Mana, se uma pessoa. Eu, eu sou da da Costa. Se a pessoa gostou, não gostou de mim, sabe de Rian. Ok? É como eu disse. Eu estou neste mundo. Eu sei que muitas pessoas não gostam de verdade. Gente, N ka sei kuzê ki kontise Kreio é Kreio é se bateria ki bai Pamodi xo é si N ta konsigi manda-l mensajen li pamodi. Gente, sima nu sta li ta faze es live, dja nu staba kuazi na fin, ta spera Odair ben pa el tirmina se rasiosíniu, pa nu tirmina es live. Es live li é un live ki ta muda-u bu kaza, é un live ki ta muda-u bu família, é un live ki ta muda-u bu pesoa. Kel-li ki é más inportanti, purki pa nos kaza muda, pa nos fidju muda, pa nos relasionamentu ku nos konpanheru muda, primeru ki debe muda é nos própi pesoa. Atitudis. Purki txeu algen ta pensa na mudansa na un mundu exterior. Mudansa é internu, é mental, é spiritual. Nton, ali Odair dja ben, axu ki kontise algun kuza ku el. Alô? Odair, é kuzê ki kontise? Eu não sei, desconectou só. Ok. Me tiraste? E, não, não, N pensa pamodi bu bateria ki bai. Não, não, No, não, no, não. no odja un kuza li. Ali, xa-m fase un kuza. Gente, dja obi li. Kel gaju ki sta li sini Odair é un gaju intilijenti. Konpleksu di omen pretu ka ta valoriza omen pretu. E ta fala spanhol, e ta fala kriolu, e ta fala purtugês, e ta fala olandês, e ta fala inglês, ki ti fransês e ta papia. É un gaju ki e bai pa txeu labuta di vida, e bai di São Tomé, e faze tudu kes kuzas la. Nton, é un grasa nu ten un algen, un pretu afrikanu, a Ku konhisimentu sin pa nu sa ta konpartilha, pa nu prende ku konpanheru. Ma si era un omen branku ki staba li, si ni ta falaba, ui, no, para, ago nu ta ben pa un otu kuza. Omen pretu ten konpleksu di omen pretu. Omen pretu ta obi so ku omen branku. Mas mulher preta ka ta obi ku omen branku normalmenti, pamodi ta fla, no, mi nha maridu ten ki ser pretu. Ker dizer, es gosta di sufrimentu. Yeah, es gosta di sufrimentu. Kuzê ki ta kontise? Nton, kuzê ki ta kontise? Mulher preta gosta di omen ki ta foga-l, ki ta maltrata-l, ki ta kuze pamodi é moda, ker dizer, é un koisa ki, ki é un obseson ki nu ten na nos relasionamentu ki é muitu gravi. Agora, gentis, nhos tudu ki sta li na live, N sa ta ben faze Odair un proposta, ka Odair ta termina. CV Diáspora, nu sta ta konvida Odair pa ben ku se prugrama. Xa-m odja li pa N oe si nhos ta da di akordu ô nhos ka ta da di akordu. Nu sta ta faze un pruposta pa kel audiênsia li, tudu algen na es live li, pa, purki nhos ki ta prova, Voz di Povu, Voz di Povu nau, CV Diáspora é un kanal di nos. Nhos ta gostaba di tinha un prugrama di Odair da Costa, se prugrama pa ta ben semanalmenti, un bes pa semana, na prinsipiu, pa nhos asistiba ses live di kuze ke ta fala di se prugrama dentu di CV Diaspora. Si nhos kre, nhos da dedu pa altura pa el pode odja, purki li é nhos ki ta disidi. Tudu algen na live, si bu ta seta, da dedu pa altura, nhos risponde. Muku, gosi li pa nhos odja si Odair asin dja e ka ta nega. Asin e ka ten komu nega. Gentis, nhos risponde. Nu sa spera nhos, nu sa spera nhos dedu pa altura. Ami, primeru di tudu, N mostra nhos ki ami N ta seta. Nhos ba ta risponde, nhos risponde, nhos da dedu pa altura na live. N kre odja na live dedu pa altura, gentis. Nhos da dedu pa altura, nhos risponde. Odair, maioria di algen kre odja-u i obi-u li purki bu tene un públiku ku fómi di informason i di konhisimentu. CV Diáspora é un kanal ki nu ta trabadja na el pa promoson di idukason. I abo bu prugrama ki bu ten, pamodi bu ten un monti di algen na bu pájina. Nu, N tive ta oia 27 mil algen ta sigiu. Ki nho é? Para alén go di kel ki é bu menbru, menbru di bo. Kel ki ta sigiu é más txeu di ki kel ki é bu menbru. Pamodi vídiu ta kóre i ka ta sigiu, má e ta kontinua ta oia bu live. Nton, kuzê ki ta faze? Nos omen pretu ki ten ki konpo omen pretu. É mudjer preta ki ten ki konpo omi pretu. Porque bu fala un koisa ki ki N fika dimiradu propi, ki ami N vive-l. Pamodi el odeia. Gentis, N vive ku olandeza, N vive ku sueka, N vive ku merkana, N kaza ku merkana branka, kel-li é so branku, Liechtenstein, franseza, quando tinha dreadlocks, kes kuza assim. Tudu bes ki N ta staba djuntu ku mudjer branka, N ta xintiba ma un puder. N ta xintiba inpurtanti. Ora, ka na Kabu Verdi, na Kabu Verdi, óra ku ten un mudjer branka, bu família ta resebe-l di brasu abertu. Ma N tevi un namorada préta, bunita, spetaklu, kel-li é un minina spesial. Es ba fla nha mai ki se se avó éra fitisera, pa nha mai ka xa-m namora ku kel kriatura ki é un minina dósi, spetaklu di algen. Nos pretu nu ta fala só mal di pretu. É pretu ki é fitiseru, é pretu ki ta faze kóre, é pretu ki ta kel-li, é pretu ki ta kel otu. Ma óra ki txiga na branku, sikrê ten pineu, sima bu fla, é ka ten denti na bóka, sikrê é prigisoza, sikrê é tudu, é ta ser ben aseitu na família. Agora, kontinua ku bu live. Yeah, Alex, se, esse ponto que disseste aqui, olha, eu estive em Cabo Verde, na Ilha de Sal, 2, 3 anos atrás. Chega na Sal, mulheres bonitas na Cabo Verde, na Sal, mulheres bonitas aí no, na Santa Santa Maria, Maria, Santa Maria. em Espargos, Espargos. mulheres bonitas, bonitas. Mas crioulo que cria nada com o que que eles. Crioulo estava atrás de brancas. Trai, trai de branca. Então, na quinta-feira, fica uma semana, quinta-feira louca. Vai para aquele. Vou conseguir quinta-feira louca. Sim, É, que eu tive na Salma. Ok. Discoteca ali, que ali. Amigos falam, ah, quinta-feira louca é fixe, que ali. Vai ali, para hoje, só para hoje. Alex, já entra, é? Entra na discoteca, um hoje brancas com pano, com banha para tudo quanto é lado despencado, é? Outras razoáveis, outras boas, mas gorda, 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 gorda. Crioulos, é? Crioulos. Eu estou a passear para olhar. Crioulo já lá dentro é. Crioulo já fazem ali, moço, moço, moço. Mano, o que lhe passa? Ele tá fazendo marcação na branca. Com pneu. Com tio de crioula lá gostosa que hoje. Eu falo, mano, me vive na Europa. Não consegui que ali. A tio de brancas, coisa que tio de irmãos, que sabe? A tio de brancas que fica ali na Europa, que ninguém crê. É? Que cai qualidade. Há mulheres de qualidade. Mas há tios mulheres aqui, principalmente inglesas, para não vai para ali em Goja, na avião, tio de inglesas. Inglesas, tio ali, fica na site de sexo, coisa de swingers, e tio corre e vai lá para a África, e tudo preto, salta arriba dele. Faz sexo sem preservativo. Que ele, para modo que ele, hoje, para modo que é cor, É branca. É branca. É só ali. Anda com mulher branca. Para mim, mulher branca, mulher preta. É aquele mesmo. É mulher. Para mim, é aquele mesmo. Também que tem problema. Nunca minha mãe é preta, minha avó é preta, toda minha família é preta. Só minha filha, só minha filha que é semi-branca. Para quem tem um filho, o único filho que não tem é com um branco, nunca tem mais filho, nunca cria mais filho. Né? É o único. De toda minha família é preta. Para modo que uma outra mulher branca, se não papia, leva uma amiga sueca para minha terra, para construir país, tudo alguém, ei, ele vem com branca, ele vem com branca, ele vem com branca. Coisa que é branca? Branca é alguém que tem cor diferente. Mas essa mentalidade, é essa mentalidade, quando botar com mulher branca, tudo alguém olha o diferente. Mas quando vou pegar um preta, alguém tem que alguém aparece e fala, aquela mulher, ela foi puta, ela foi bandida, que ali, já anda com aquele, que ali é feiticeira, que ali, trabalho. É uma desvalorização que nós próprios submetemos nossos irmãos. O meu vídeo, eu não tenho nada contra preto. O problema de muitos pretos é que eles não querem ouvir a verdade. Eu não tenho nada contra preto. Eu não vou responder para branco ou responder para preto. O meu bisavô foi branco. Ok? Eu não, para mim não me interessa, eu sou preto carvão. Mas o pai do meu avô foi branco, branco, branco. Ok? Então, mas nós temos que olhar as coisas não pelas cores. A gente tem que, primeiramente, nós temos que nos valorizar. Aquilo que é nosso, é nosso. Uma cachupa, você, tua mãe fez uma panela de cachupa. Você cachupa está em, tá em casa, você larga a cachupa e vai valorizar a comida da estrangeira. Primeira coisa de botar. É? Não é? Coisa de boteira, coisa de casa, coisa de casa. Mas tio de homens que sabe que ele, ok? E homem preto, ele quer só fazer filho. Uma coisa que fa, que que já hoje, meu pai tinha 17 filhos. 17 filhos. E morre, deixa tudo filho com mulher. E cada mulher ali que tá cria filho sozinho. É assim, mamãe preta. Mulher preta tem uma coisa que já admira tio na mulher preta. Mulher preta, quando tem filho com preto, ou com alguém, ele tem empurra filho, né? Ele tá chama pai, oh, vem passar tempo com o filho, vou fazer aquele. Ele manda a criança para papai. Mas branca, mas branca tira filho. Ele quer empurrar filho, ele quer toma, ele toma filho de volta. Então, são qualidades que, no, que mulheres pretas têm em comparação com mulheres brancas, né? E que nós pretos não está valorizado. E o que mulher preta só pede ao homem, que você vê que é um pedido silencioso, ok? Uma coisa... Sim, Odair, que ele disse sal, como é de Cabo Verde, já dou um toque assim na pontinha. Me passa para aquela situação lá. Não está vivendo na beira de mar, não está só na mar, tem dia de dormir no hotel, tem dia de dormir na cal, e está só traz estrangeiro. Para mim, para mim, não senti bem importante a hora que não está com alguém de outra raça, principalmente branca, que está para inglês ou francês, você entende? Às vezes, nem que está para francês direito, tem que ser uma tranca, nem que sabe nem o que está falando, não, não está junto. E o que que acontece? O que que acontece? Um alguém lá na sala, tem uma máquina na sala que aquele turismo que está papeado na Cabo Verde é que é turismo sustentável, um turismo que tem tchau prostituição, tanto de mulheres como de homem. Então, quer dizer que os maiores prostitutos na sala e Boa Vista é o próprio homem, que a mulher. Por quê? Homem, aquele que está lá na sala, ou na Boa Vista, mas principalmente na sala que fala, ele é crescer de Cabo Verde, mas Cabo Verde que tem nada de dar. Cabo Verde é país. Você está para aquele muito profundo. Hoje não fazia um live, um aquele, um assunto um cozinha mais puxado, não onde que se vídeo tá corre de meninas que tem sexo no Facebook, tudo a gente compartilha, está mandando vídeo. Então, o que é que significa? Não tem, aquele mix está falando, gente. Problema de que no que ele que boi na Cabo Verde de rapaz está corre atrás de branco, é para mim é um investimento. É que tem como, porque branca está pagando cerveja. Não tem uma sociedade. Homem preto é preguiçoso. Homem preto é trabalhador quando ele tem consciência de sua capacidade. Hoje, é que bebe cerveja, é que dorme no hotel, é que comer lagosta, é que saber um estado, é que está na carro, eu estou obediente, é que está na carro, a hora que eu estou hoje na sala que as rapazes estão só atrás de branco, é que para morrer, só para morrer branco, não. Maioria de alguém que, se, que gosta na, que está no estrangeiro, é para morrer a sala laranja com branco, com branco, branca traz para a Europa. Agora, o menino na miséria, nós imagina, o menino na sala na miséria, rapaz na miséria, que é tudo doce quebrado, tudo doce unha largo, que tem condições. E não onde que esse também, esse tem filho, esse que tem nem condições, pô, filho é só sexo. Esse que tem casa, outro está morando na barraca, outro está morando na quarto, outro que tem nem quarto, mas abaixo de meio com que tem trabalho, que tem condições. Então, que ele é miséria que nosso povo está vive. Então, não quer bem na área de política para morrer mostra-nos que parte ali claro. Povo preto é escravo de governantes. E governantes é pior inimigo de nosso próprio, nosso preto. Por quê? É, na, é lá que botacha tudo que as misérias e propriamente. Modi ki un prizidenti di kanbra, xa-m papia ku nhos un kuza li, prizidenti di kanbra, ami na mai, nton é un prizidenti di kanbra, nton é se mudjer ta briga ku otu mudjer ki é rapariga di se maridu, ki é el é prizidenti di kanbra. Nhos risponde-m, modi ki un veriador, un veriador ta ten dos mininu ô três minina grávida na mesmu anu? Nhos risponde-m. Nton, nu ten un difisilidadi na omen pretu, é desdi la di riba. Modi ki un, obi Leonir, modi ki un primeru ministru, kel-li, un primeru ministru ku se mudjer dentu kaza ta ten fidju ku otu mudjer rapariga dentu di mudjer preta? Ami N ta kridita ki mudjer branka ka ta dimiti kel-la, Odeir. Ten un kuza ki mudjer branka ten ki mulheres preta ka ten. Abo si ministru ta ten fidju fora, si presidenti di kanbra ta ten fidju fora, si i vereadores ta ten fidju fora, profesor ta ten fidju ku se propi alunu. Hã? Profesor ta da aula ku se fidju ku alunu dentu sala. Hã? Nu ten el Odair, Odair é tão profundo, Odair, homem preto é burro, oi kuzê ki kontise? Presidente di Cabo Verde, kel-li é grave, ningen ka ta obi kel-li. Presidente di Cabo Verde se mudjer, se mudjer é se era se aluna na universidade, la Portugal, algen ki studa, formadu, tudu dos é juiz, forma na na direito, el era professor di kel aluna. Bu sa ta odja un dimenson di gravidadi di omen pretu. Omen pretu é duenti. N fla-u di prizidenti konta más go piskador, konta más un baredor di rua. Nu ten, Edi, Odeir, é, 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 Edi, é un é duensa ki debe ser tratadu muitu sériu. Kel kuza li ki nu fala, pamodi txeu algen óras ki N fala si, N ta xinti un rivolta pur kauza ami nunka N tivi amor, pur izénplu, di nha pai, pamodi nha pai éra imigranti. Nha pai nton éra el 45 dia pa anu. El ta poi tudu kuza déntu di kaza, ma mi nha pai, p'sê, nu kria sufridu. Abo ka ta oja bu pai, sénpri óras ki nha pai ta binha N ta fika kontenti pa N sta djuntu ku nha pai, má óras ki nha pai ben el ten ki vizita família, el ten ki kel-la, kel-la, ténpu é poku ki ta resta. Nu ten un prubléma déntu di nos No omen pretu nu ten un dizorden ki é gravizisimu. I dispos, abo di mininu, bu ta inxinadu kuzê? Briga, sotadu, konta, bu ta konta mintira di mininu pa bu ka sotadu. Ami nha fidju, na Merka, ora ke faze un kuza, N ta fla si, ma gosi es un kuzinha grandinhu, nen ka ten nisisidadi, é so 14 anu, N ta, é, é, por izénplu, N kunpra-l un bisikleta, Ami ami n pre eli merka vazen da omi gosi li ami n ka da omi nau txeu algen ta fla si Alex dja dura na merka dispos n ten 5 sen bai 5 anu na nhas perkursu nha vida muda n ka meste bai fundu la na kel 5 anu li ki n txiga merka odja li n ten nha fidju N kunpra, N kunpra nha fidju un bisikleta novu. Nha fidju tinha uns seti, oitu anu, seti, oitu anu, seti anu, pa la. N kunpra un bisikleta, N da nha fidju. Palmanhan sedu, N leba-l el, sa dentu di tardinha pa notinha, N poi la. Dipôs N ba deta. Kantu sedu, N ben atxa tudu dos roda furadu. Tudu dos roda di bisikleta furadu. N bai na nha fidju, ba dentu di kaza, el ka sai ku bisikleta na rua, pamodi nu ta mora na prédiu. Pa el sai na rua, el ten ki sai ku nos. I Kantu N bai, N fla nha fidju, N fla si, Uai, pamodi bu faze kel-li? Bo ki fla-l. I djobe-m. Pô, N fla-l pa ka konta mintira. El fla-m si, I did it because I wanted to go more, I, I want to go fast. Agora, el fura roda di bisikleta, pamodi ta bai ku más velosidadi. É un mentalidadi. Ele, nen ka xatia nau. Kuzê ki ta signifika? Ki nos pais nu ka ten idukason, nu ka inxinadu, nos nu abuzadu, nos tudu é frustradu. Omi pretu, maioria, 99,99999 moku é frustradu. Pamodi ti na kumentáriu, bu ta mó ki nu ta kumenta. Bu ta oia ti na ti bu amigu, ti bu kolega di skola, ti bus mai, ti bu irmon. Nos é moku frustradu i kel-la ta rifletenu na nos vida. I komu nos é un sosiedadi maxista, nton seksu, mo ki nu prende faze seksu? Mo ki nu prende faze seksu? Ano nu prende faze seksu mo un katxor ta faze, mo un kuza. Ano, ano nu ka inxinadu, ka ten tenpu, ka ten épuka, ka ten nada. Anos é diskontroladu. Mas você sabe, Alex, sim, Alex, eu quando comecei a fazer vídeo, e o meu vídeo é consciencialização, ok? E é uma coisa, é educação. No meu vídeo eu ensino o que eu sei, eu passo para pessoas, ok? Mas só que eu vejo uma fraca, uma... Não, fala na crioulo, na crioulo. É, ok. Então, há uma percentagem baixa de irmãos pretos que quer aprender alguma coisa. Existe, né? Nós te, quando vou fazer uma coisa que é mareado, né? Vou deve ter um desejo de aprender fazer de uma forma correta, uma forma melhor, né? É assim que traz a evolução, a melhoria, o desenvolvimento. Mas teu de irmão, irmãos, que crê muda mentalidade. Quando o papo é de relacionamento, é? Quando o papo é de relacionamento, irmão, teu de irmãos pretos, ele tá crê ouve coisa que o papia. Pamode, ele acha que bota estragar business, bota cortar, abre sua vida, seu esquema, sua estratégia, e ao invés de abre mentalidade. A homem que tem mulher, ele fala que ele é casado. Ele é casado, ele tem mulher. Mas mulher que sente, mas é mulher daquele homem. Ok? É só simplesmente uma escrava. Ok? Homem, cheio de homem africano, ele gosta de hoje a mulher bonita na internet. Quando homem, homem africano hoje a mulher lá, é basofa. Ele põe coração na foto, nunca gosta de comentar foto de mulher, foto de ninguém, nem de minhas irmãs, nunca gosta de meter like em aquele, em foto, nunca gosta de aquela coisa ali. Mas cheio de homem, quando hoje a mulher de calcinha, de tuna, piranha, de aquele calção pequeno, tuna, tuna baby, tuna baby, né? Tuna baby, e de aquele, é, chama tuna piranha. É, é. Então, quando a mulher põe aquele calção ali, homem põe like. Ele gosta de hoje a mulher com cabelo bonito, tudo bonito. E quando ele namora aquela mulher, ele leva a passear, leva a mulher, ele quer exibir, Ele tá andando com aquela mulherzinha, mulher, minha namorada, ele vai para festa. Mas ele trabalha, a mulher trabalha, né? Ou ele trabalha, a mulher que trabalha. Mas ele só quer mulher bonita. Homem africano, quando toma mulher põe dentro de casa, ele esquece que mulher existe. Ele tá compra mais nada. Ele só dá presente. Tem duas ocasiões na vida de mulher, preta, de mulher preta que ele toma presente. Natal, e aniversário. Ok? É que homem compra presente para mulher. Nem tudo, nem tudo. Não, não tá falando homem preto, homem preto. Não fala não, Zé não. Zé nem tudo que te recebe dos presentes. Tem um que dá um ou nenhum. Então acho que cada nada. Mas Natal, como é tradição, ele fala, tem presente para pôr presente debaixo de Natal. É um incentivo, é obrigatório. Quer dizer, ele tem como desvia daquele. Ok? Então, mas ele criou hoje a mulher bonita. Ele compra cabelo para mulher, e cada mulher tempo, cada mulher dinheiro de fazer unha. É? Ele, minhas manos, Ntapapia, homens preto, homem preto, homem preto é singular. Já sabe que é todo homem. A homem que é bom, sim, nós todos sabemos que ele. Não está falando de uma percentagem maior, da maioria. Ok? Homem tá abre mão fechado, cima pé de cabra. Mão fechado. Ele quer hoje a mulher bonita. Ah, amor. Ah, mais tarde. A gente vai passear, a gente vai para discoteca, a gente vai para jantar, a gente vai para... Mas nunca compra sapato para mulher. Eu nunca compro um sapato novo para mulher, um saia para mulher, ou um vestido para mulher, um colar para mulher, nada. Ele cada mulher dinheiro de fazer unha. Ele compra comida, põe dentro de casa e já está. É? Ok? É. Mulher, cai é só comida. E para mulher também. Dá tempo. Qual foi a última vez que bu marido, mulher, mano, bu que é casado, bu que tem marido, que bu gaba na internet, rei com rainha? Quando que bu rei, pega, quando que bu rei pega avental, Quando que o rei pega avental assim? Ah, eu põe guerra dentro de casa. Eu põe guerra hoje. Eu põe guerra. Galera, quando que o rei pega avental, põe ali, é? E fica, ó, amor, vou pôr extinta, vai assistir novela, vai hoje a novela, não tá fazer comida hoje. Vou fazer comida segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Bom marido, sábado, domingo ele faz comida, então. Ou vou fazer segunda, terça, quarta, ele faz quinta, sexta, sábado. Vou fazer domingo, segunda, terça, ele faz quarta, quinta, sexta. É assim, mas não. O marido não quer fazer nada. Ah, para mori que ele que gosta, que gosta. Então tem outra coisa que vou poder fazer. Um incentivo. Vou arranjar tipo de um lingerie assim para o marido. É, para ele sentir mulher. Né? Vou pôr ali, que tem mama, que tem coisa ali, ele fazer comida. Assim um incentivo para o marido. Então, vou fazer papel. Tu, hoje, vou fazer papel de mulher. É? Ah, para morrer que minha marido que sabe, o marido que sabe quê? É? Que sabe lavar prato, que tem ciência em lavar prato. É? Se o marido que lava prato, ele come na prato sujo. Se tu. O marido que que quer fazer comida, hã? Ah, para morrer que ele que sabe, ele que sabe cozinhar, que sabe fazer comida, que sabe. Ele arranja, toma, arranja um bloco, é, com caneta, ele tira anotação, é? Ele pega a câmera, telefone, ele grava aquela receita de cachupa, é, que buta faz. Ele faz em vídeo. Ele olha, vou cozer milho, vou cozer feijão, vou pôr aquele, vou pôr aquele. Ele tá China. Ele aprende. É assim, não é? Mas show de mulher gosta de fazer coisa, né? Zé. Alguém disse para falar português porque o vídeo está seguido. Não, sendo seguido não, por cabo brasileiro. liga, cabo liga aquela, continua como criou. Ok. Então, manas, um conselho que não dando tem irmãs, é pa, também é para minhas irmãs. Ah. Mana. Sim, sim, Alex ia falar Ó, alguma coisa. Odair, então te aproveita uma coisa que o Odair fala muito bem agora. Gente, ele, gente, agora o Odair que papi, que que papi, nós hoje. Odair, é que que papi, gente. Nós hoje. Então, homens, coisa que nós espera, nós bate hoje. Entende que ele quer colar ali para mulheres? Nós bate hoje. Gente, homem, nós damos mulher presente. Nós olha mais um. Nós olha mais um. Que ele é só presente que entende ali que ele é para homem e mulheres. Mulher para cumprir presente para seu marido. Mas mulher está muito show. Nós bate hoje. Odair, como o para pedir presentes, eu estou mostrando que ele é só a quinta fase. Gente, está ali. Nós damos mulher presente hoje. Nós hoje é tudo presente que está ali. Nós contactamos, nós vamos à página. Ó, que mulher, põe que joia ali. Calor tá toma nele, que calor que nós mesmos. Gente, então ok, daí continua como coisa, continua como. Sim, então, Fala, é, então. Yeah, pode continuar. cheio de homem pensa, é? A mulher, ah, nunca sabe, nunca, é, minha marido que sabe lavar prato, minha marido que sabe fazer comida, minha marido que sabe lavar casa, minha, mana, bom marido, nunca é tarde para aprender a fazer coisa, nunca é tarde, ok? Lavar prato que tem ciência, fazer comida que tem ciência, organiza a casa que tem ciência. O coisa que o marido crê é alguém escrava. Bom fica em casa, mana, bom fica em casa, fazer tudo o trabalho, boca tem tempo de fazer manicure, fazer pedicure, boca tem tempo de perder peso. Bom marido deixou o telefone, é? Ele tá põe em casa, botei filho para bu cuida, botei em casa, botei prato, botei roupa, botei aquele para bu fazer, botei filho dele de, também de nós, né? De filho de bossa com o marido, botei que cuida de criança, dá criança banho, dá criança comida, faz aquele, boca tem tempo, bo marido falou, mas ele que tem tempo para morrer que ele já trabalha já teu, ele vai para trabalho 8 da manhã até 15, 16 horas. Mulher, bu trabalha 24 horas. Mulher trabalha o dia inteiro. A mulher que trabalha em casa, vai trabalhar lá fora, vem para casa, tem que fazer jantar, faz, o marido trabalha na obra, na construção civil, ou sai, bu tem que fazer comida para marido, é? Bu ten ki poi na pratu, na tijela pa el leba pa trabadju dia siginti, eh? Bu, bu, Ropa, konpu ropa, tudu kuza, un monti kuza Konpra, li. bu maridu, eh? Bu maridu dormi ate 8 oras, eh? Bu akorda 5 oras pamodi ki bu ten ki prepara pikenu almosu pa, pa maridu, pa kriansa, pa keli, bu ten ki organiza tudu pa leba kriansa pa skola. Ki marka di relason? Ki ki é relason? Keli é manipulason, eh? É eskravidon. Largal! É sima Johnny Rambo fala, largal! Baby, dança comigo. Larga kel maridu! Largal! Ka é kel maridu. Relason é kolaborason, é union, é divizon, ok? Di tarefa. Ami é solteru, N ka ten mudjer, N ten kaza, N ka vive nin un kuartu, N faze tudu, tudu mi so. N trabadja do, oji N trabadja 12 oras, 12 oras, N txiga en kaza, ten ki faze diretu, ten ki faze prepara kumida, faze tudu, eh? Kuandu termina diretu N vai faze otru kumida mas pa manha, ok? É omi trabadjador, nhos oi, si nhos ranja omi monti aí, mudjer, si nhos ka poi dieta. Não, homem, manda mi cada pamodi, é cada pamodi que ka entra na dieta, N come txeu. É? É. Então, coisa que N kre pa nhos entende, nhas manas, é que kel desculpa que homem da nhos que N sta cansado, mi trabadja de segunda até sexta, tempo livre que bu marido tem, ele passa com amigos. A nhos sabe pamodi? El ka ten interesi na nhos, ka kre konpanhia di nhos. Kel xama di amor ka ta izisti mas. É? É. É, é por isso que el kre ranja outro algen. El sai di Oi, kaza. oi, oi, E, oi, oi, un pergunta lá. é? É que Kel kel gajo gajo lá. lá é quem é? É? Odair da Costa. É? É. Ok? É. Então, mana, é uma desculpa que o homem dá. Ele tá dando desculpa. Hum? Que ele tá tendo, mas todo tempo livre que ele tem, 90% ele tá passa fora de casa. Ele tá deixa eu fazer em casa, ele tá ligado, o jantar já está pronto. Ele vem só da hora de comer de dieta. De comer de dieta. E pior é que ele tá fazendo, ele tá fazendo, ele tá fazendo uma massagem relaxante. Ele olha para a mulher, mulher tá acima de peso. Mulher, barriga já sai, pneu já sai. Ele olha para a mulher e fala assim: ah, a você está gorda. Né? É. Bom, não estava assim. Para a hora que você está gorda. Agora com coxa botava magrinha, botava delgada. Agora bota, boca cuida mais de corpo, banha já sai, tudo já sai. Claro, ele cá tem tempo de fazer nada, né? Ele tá lava prato, engoma roupa, faz aquele, cuida de criança, aquele. Para a hora que boca fazer também. Para a hora que de dia de folga ou um dia vou fazer, outro dia ele faz, um dia vou fazer. Ele também arranja um pouco de tempo para vai ginásio, para vai correr, né? Perder um bocadinho de peso. Não. Boca fazer aquele. Homem tá toda hora na sábado e domingo ele joga bola com amigo. Tá fazer desporto. Mas mulher que tem tempo de fazer desporto. Desporto, o único desporto que ele tá pensando quando a mulher faz sexo. É? É o único tempo de perder caloria. Quem perde caloria na sexo é homem. Mulher que perde caloria na sexo. É? Mulher que fica magra, é? Se ele faz sexo. Homem, se ele faz seu sexo, ele fica magro. Mulher não. Mulher é diferente. É? Parece que fica ainda mais gorda. Olha aí, ele, gente, gente, você no fim de live, você tá vendo de 2 horas de live. Tinha alguém ali gosta. Nós gosta de live, gente. Nós gosta de Odair na live. Se nós gostam, nós facinhos de dedo para altura. Se nós gosta de Odair na live, porque empreende teu ali e também utiliza que essa experiência que Odair flan, que esse que me te prende, que me te muda na minha vida. Então tenta improvisa minha cabeça para ser um homem mais dócil possível, um homem que te valoriza mesmo minha mulher, porque se que valoriza minha mulher, nunca pode valorizar ninguém mais na minha vida, porque, Odair, cuidado com aquilo que você está falando, mas se não está a pega no outro tema. E isso é que mulher é que a família. Ami nha mudjer é nha família e nha mudjer é nha konselheira, nha mudjer é nha tudu. Nton, pur isu, N ta fla kada un di nhos gentis, si Odair sa ta ben faze, N sa faze-l kel konviti ki é pa ben faze live na CV Diáspora, ku se prugrama, komu é fetu através di lives instrutivus, live di enkorajamentus e lives muitus produtivus. ki ta bazia na vida sosiais, di na vida familiares, kazais, amor i di se live ke sabe, el é sabe ki asuntu ke mas el ta aborda midjor i tanben i si vidiaspa ta fika muitu ta nu ta enrikisi ku mas algen ku es kapasidadi li di faze live i algen ki sa ta odja live li si abo bu ten kapasidadi di faze live si abo bu ta faze live na bu kanal Si bu krê pa bu mensajen sai para alén di kel sirklu ki abo bu ta vive, ben ben pa un live, nu ta introduzi-u, bu ta pode faze bu live tanben, purki ma algen ku kualidadi é ka pa ben faze live di garafa di whisky ta toma moku, di kotxi-pó nau. Nu ka, di kotxi-pó nhos fika na undi nhos sta. Nu meste live ki nos fidju ta odja ki nos tudu ta evolui. Odair, bu pode fla última palavra pa. Yeah. Bom, eu quero simplesmente agradecer a CV Diáspora por me deixar, pelo convite, né? Papia na crioulo. Não sou muito bom de discurso, yeah. E a cena. Dá na crioulo, que tem discurso. É, yeah. N kre, N kre agradese tudu nhos uh, pelas uh, que tá, tá ligado com nhos, tá assistindo nhos. Crioulo tem que improvisar crioulo. E te obrigado pelas compartilhas. Mas uma coisa que N kre aproveita aquela oportunidade para falar nós que nunca tem nada, mas nada contra preto ou contra branco ou contra ninguém. Minha problema é só comportamento e mentalidade. É kel-li. E kuzas eradas é sima nha mãe, ok? Nha mãe, no tempo da educação, quando, epa, 8 anos, 9 anos, 10 anos, 12, 14 anos, um vez, um chega a casa, um chega a casa com um relógio na mão. Não tinha 14 anos de idade. Um chega a casa de minha mãe, é? Com um relógio na mão. Minha mãe perguntou: onde que vou Quem deu aquele relógio ali? Ah, empanha na chão. Vou panha na chão. Onde? Empanha relógio na chão. Vou panha na chão. Boa tchau, boa não, boa tchau. É, um tchau. Yeah. Boa tchau aquele relógio. Ah, onde? Ah, na chão lá aquele. Ah, vai, vou põe onde que vou encontrar. É assim que vou prende rouba. É assim que alguém tá prende rouba. Quando vou criar uma coisa, vou trabalhar. E minha mãe da educação, tudo coisa errada que vou fazia, eu fazia, né? Que eu fazia, minha mãe estava da repreensão. Eu pensava que era mal para mim. Com 14, 15, 16 anos, eu fica, minha mãe é terrível. Minha mãe é horrível. É? Coisa que eu não pensava. Pamodi? Não achou. Mas não, era preparação. E gosto de um adulto que nunca tem problema na minha vida, está num caminho assim. Quando alguém fala de coisa errada, ou coisas erradas que você faz, aquela pessoa quer, é, crê bu bem. Aquele, que alguém que capapia de coisa errada, ou que hoje é, coisas erradas que você que bu faz, mas que fala nada, cai bom amigo. Cai bom amigo. Mas tio de alguém gosta, quando alguém faz porcaria, bote a pessoa, quando é algo para papia mal da Alexio, papia mal do daí, ou fala palavrão, tudo alguém está dentro. Se uma boja, tudo alguém quando olha um vídeo pornográfico do mulher, eles compartilha. É? Com qual é o objetivo? De destruir, cair construir, de fazer bem, pouco, mas fazer mal, tio. Nunca tem nada contra pessoa. Já vem só para aprender com nós, é? Para ensinar coisa que não sabe. Então, se nós tem um coisa de China também, né? De ajudam, também falar, oh, daí, que ele é assim, assim, assim. É desenvolver aqui. É? Mas não, queremos fazer coisas, mas sem ter conhecimento. Primeiro, vamos ter conhecimento, depois para aplicarmos. Porque você não consegue aplicar algo se você não tiver na cabeça. Então, é como eu digo sempre, manas, sejam independentes. Mulheres, trabalha, ganha liberdade. Uma mulher que trabalha, tem dinheiro, tem tudo, tem sua coisa. Mentalidade, muda a mentalidade. Cabuchinta, espera homem, espera alguém. Trabalha. Se você critica na boa vida, trabalha. Quando você vive de caridade ou espera alguém, você passa humilhação, desprezo, desvalorização, ok? Você come quando que aquela pessoa crê que você come. Você deita quando que aquela pessoa crê para você deita. Então muda aquele, ok? E ter homem para aquelas mulheres que cá têm filho, que cá têm homem, manas, não apressa. Tudo tem seu tempo. Cá é todo homem que é para bom, ok? Homem que olha para a cadeira, olha para o corpo, olha para a foto, olha para o exterior. Tem homem que está valorizado. Aquele relacionamento é um relacionamento passageiro. Ou você fica com aquele homem, mas você sente aquele fogo. Ele está sempre a procurar fora. É por isso que vou ouvir tio de homem falar, ah, arranja duas, três mulheres. Para amor que arranja duas, três mulheres. Boca completar. Boca tá completa aquele homem. É por isso que ele arranja outra mulher. Vou fazer aquele, outro faz aquele outro, outro faz aquele outro. Ok? Então, no, na sexo, manas, abre mentalidade. Você tem que deixar claro para alguém coisa que você gosta na sexo, em tudo. E procura saber coisa que aquela pessoa também gosta. Se você é alguém que cai festeira, nunca entra na relação com alguém que é festeira, ok? Alguém que cai compatível com o bom. É cima luva, cima sapato, cima calça, cima roupa, é, que você compra. Você nunca compra roupa que cai com o número, que cai o número. Você compra roupa com sapato que é o número. É cima relação, cima homem. Cai todo homem que é para bom, é? Tem tio de homem que pode achar, achar feia, beja, porque ali. É cima tio de mulher que vai, ah, aquele daí é feio, aquele... O daí cai para bico de qualquer mulher. Tem coisa que na mulher que me gosta. É? Se a mulher achar feio, que interessa. É? E para todos os homens que falam, daí é feio, mano, é estranho, boa homem feio. É? Para boa é gay, boca é gay. É? Então, homem que crê, acha homem bonito, é homem gay, é homem que tá, sai homem. Então, se a minha é feio, é, para homem que está interessado. Então, não se fica direto. E obrigado mais um vez, né? E minha página está ali, né? Odair da Costa Page. Manas que criam um conselho, que trocam umas ideias, manos que também quer que trocam umas ideias, quer opinião sobre algo, podem mandar mensagem bem para minha página, não tem vídeo ali, e nós papia. Se você sabe algo que vou querer papia comigo ou querer chinando, né? Não está disposto, não está aberto, não gosta de opinião, mas desde que faça de uma forma respeitosa, coerente, decente, honesta, está aceitável. Mas desrespeito, um bloqueado. Yeah, ok, gente, nós fica ali. Aquele live que não tem amanhã, CV Diáspora Live, com Natalina Gonçalves e Maria Furtado. 3 horas de tarde da América, 6 horas de Cabo Verde, 8 horas de Portugal e Inglaterra, 9 horas de França, de Holanda, de Alemanha, de Suécia, de Suíça, de Dinamarca, de Itália. Amanhã? Ele é amanhã, amanhã, sim, dia 31. Gente, quem não se perde esse live ali, porque esse live ali é um live muito importante, onde que nós mulheres também empower suas capacidades. Eu também fala sobre também Kultura, hábitus, nu ta ben fala tanbê sobri. Spera un momentu li. N faze kuza mal. I. Kuzê ki ta kontise i nu ta pode ben fala di várius tema ki es es ta ben fala purki un ta vive na Olanda, kel otu ta vive na kel otu ta vive na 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 Fransa, un na Fransa un na Olanda. Nton kes dos mudjeris li vale a pena nhos ben odja es live purki Odair, Yeah. Odair, N ta spera ki bu ta ben partisipa purki es staba li en xeiu, es staba li en xeiu ta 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 kumenta na bu live, ta dau tudu apoiu. E ate Se, Natalina fla e perduau. Kuzê ku kre fla la? perdão, kuze? Natalina foi ta, pamodi gosi goi ta gosta di bo pamodi bu faze grandi live. Ah, Pamodi dja el dau un xansi. E foi dja el dau un xansi. Un xansi di kuze? Di, di, di nhos fika amigu. Nho fica, Pamodi e nka é gosta di bo, inimigo. e gosta di bo Não, pamodi é, é, nka, não, problema, a mim é inimigo de ninguém. Ah, Problema, então, Natalina, vai gosto, te ouvir. não, gosto, problema é que quando o Natália, papo é um coisa, quando o papo é um coisa que alguém que crê ouvir, ele gera mal-estar. Quando me papo é de marrega, um faz um vídeo, um papo é de marrega no, 2 anos atrás, que teu de preto, né, deixando de chegar papo porcaria, me fala a verdade, né? Mas é um vídeo que deixa teu de pessoa revoltada, um capápia de racismo. Mas um português político, ele pega minha vídeo, é? Ele corta minha vídeo e põe na página dele, fala um preto que, e, que fala que cá existe racismo na Portugal. Na minha vídeo, nunca papia nada de racismo. Só pede respeito para o país do outro, né? E são um papia de uns coisas que teu irmão tá papia de racismo na Portugal. Mas para mim, pior problema é quando me odia preto matando preto, brigando com preto. Gosto na Portugal, dias atrás um preto matou outro preto. Né? Então, não se papia de racismo, mas racismo faz parte de preto. Me estava na Cabo Verde, um hoje um senegalês na Cabo Verde, musculoso, é? Ele fala, ah, botei namorada mulher aqui, não. Pamode, a mulher preta que nada comigo, ele está chamando de manjaco. Senegalês, irmão preto. E ele diz que ele pá, anda com branco. A mim cá tem problema com racismo. Pessoa papia de racismo. Para mim, hoje, minha, Alex, me tem cheio de brancos na minha página. Quem está mais seguindo na minha página são brancos. Mas nunca vou usar uma palavra de ofensa. Eu falo que ele eu falo que nós não temos problema. Nós é Então, frustrado. nenhuma palavra de ofensa. Branco entra, boa noite, daí, você direto, que, que, que. Mas quando o preto entra, badeta, vai tomar banho. Não, tá é tudo. Mas sempre comentário Papia de preto. Português, como papia crioulo, que ele quer assim, mas na live ali. É, cabo papia crioulo. É? Cabo papia crioulo, cabo português. Português é que é língua de quem? É? É língua de quem? É língua de branco, não é? Yeah. Ele, É, mas é uma mentalidade, mas epá, Sim. E Simon Safanhol não tem que live ali amanhã, que nós perdi, e segunda-feira não tem aquele outro live ali que é Rivolta com António Tavares. Ele, esse também começa a fazer live na CV Diáspora também, sobre Constituição, mandei. Sobre. É, é de Santo Tomé, sabe? De Santo Tomé? É, é nasce na Santo Tomé, mas é um cabo verdeano. Ah, ok. Yeah. E até em Coxel 10 e rapacinho, é bom, bom, nice, alguém inteligente, vive na Europa, gosta de estar na Cabo Verde, nesse momento. E esse também sempre fazia uns live que é para ler papel, para ler escrever. Então não tem dois lives. Dia domingo não tem Natalina Gonçalves e Maria Furtado Cabral, nós é dois crioula bonita. Dois sem vergonha também. Como diz, esse é de rosto para mulher cabo-verdiana. Que que cata de rosto, tudo tem vergonha. Esta é só por trás. E António está na live. Gente, então te agradeço, senhor tudo. Muito boa noite, muito boa tarde. Que Odair te seja bem-vindo a CV Diáspora. Meu estudo que se ali que conceba Odair. Personalmente, pô, nhos é só, às vezes, um paras de live. Nhos ta pode xinta na CV de aspa, nhos ta odja live de Odair, que também traz esse tema. Se bu ka gosta, é bu problema. Mas Odair que se bem trazer live para mata ninguém, se bem trazer live para instruir povo. É aquele que não estou hoje nele. Então, Simanta Fanhos, muito boa noite. Odair, obrigado. Deixa eu só falar uma coisa. Kikidi Bazofaria. Kikidi Bazofaria. Você falou que eu tenho que, não sei, eu falei, não sei o quê. Kikidi, em termos da moral, da ética, você não tem moral para falar com ninguém, em termos de compartilho. Não, eu vejo. Não, não, deixa, não, deixa só chamar uma, só deixa eu terminar. É, Kikidi, Kikidi, você é confusionista e gosta muito de semear contenda, tá vendo? E eu já vi teu vídeo, maneira que você insulta pessoas e não sei o quê, e não é para mim, tá bem? E é só isso. Deixa, tá deixa, ele. E, gente, nós hoje é live porque é aberto, é bocata paga, é free. Tudo que usa ali é de nós, gente. Então, desejo em tudo muito boa noite, muito boa tarde. Odair. Muito obrigado, Alex. É? Gente, boa noite. Levanta o chat, eu quiser. Não, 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 chat, não. Vou fazer, só estou organizando. Ok, gente. Só. Sim, mas apanhou então não te espera para o Odair, eu também falo com a produção. Esta começa a realizar essa live, ele também põe data, cartaz e tudo mais, não te pode hoje. Então, desejem a tudo muito boa noite, muito boa tarde, que nós tudo a ser de parabéns e que Deus te abençoe a nossa casa. Thank you, thank you, cada um de nós. Thank you, Odair. Thank you pela presença. Tchau, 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 Alex. Yeah, tchau.